methĩwa maitambũka. Twambĩe na President William Ruto nĩwetha ngalĩko sya Roysambu kũya kauntinĩ ya Ilovi kyathĩnĩ kya ũthaithi. Twoka kwa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nake athaithĩla kũu Masakũ kanisanĩ wa GCC. Twauma vau tũthi kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka. Athaithĩla kũya Kamũw'ongo nĩ Mwingĩ North kauntinĩ ya Kitui, na ĩndĩ nake mũtongoi wa ODM Raila Odinga atindĩla kũya Mombasa, ngalĩko sya kĩsoanĩ, nĩ kĩthitonĩ kya kũneenany'a na ene nthĩ. Na yu wasya kĩonĩ kwaku twaandĩkĩte Raila akinyĩle va? Nĩ ĩkũlyo. Lilikana Raila avalũka nthĩnĩ wa masemba ma AUC, nĩtwokie twaneenanĩsya ĩũlũ wa ĩtambya ĩla Raila ũkwosa, nũwetie kana nũkwĩtha aitangaasa, nũkwĩka consultations, nũkũneena na atei make, na kĩla ũkatangaasa nĩ wendi wa Akenya. Twĩ vaa na atongoi tũkũlany'a w'o wendi ũsu wa Akenya Raila ũkũweta nũkũtangaasa nĩ wĩva? Nĩ ngalĩko ya silikalĩ ũkũthi ethi e weka, kana nũkũka ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya atongoi ala maendee na kũleana na silikalĩ, matongoew'e nĩ Gachagua na Kalonzo na ala angĩ? Nĩkyo kĩtumi tũkũlany'a, we Raila Odinga akinyĩle va? Ta wĩ mwene nthĩ, wĩona Raila Odinga aĩlĩte kwosa ĩtambya yĩva? Aĩle ũkinyĩla laininĩ wĩva? Athi e weka ĩlevenĩ, evange weka, akwatane na President William Ruto, kana oke ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya ũlei? Ĩsu nĩyo ĩkũlyo yitũ ĩnene kĩweonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩyo twĩtha twĩkũlany'a na tũineenany'a na atongoi ala twĩ namo nthĩnĩ wa studio mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Aya, na ĩndĩ, mũsyaĩĩsya, kwa kũtũma mawoni maku, no ũkavikĩa na kwĩthĩwa wĩtũtũmĩa kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩe na Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV, Esoko FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube. O ĩndĩ tũvikĩe subscribers 93,000. Nĩtũsongete nesa. Nĩnakwĩe twĩtw'ĩka nĩtwavika, twamina myei ĩlĩ ũu nĩtwaĩle ũvika 100,000. Kwoou tũendee na subscribe kwa ala mũtesa subscribe kwa ndaĩa, nĩ kenda twĩke nesa. Aya, ĩkũmbĩ ya siasa ĩngĩ nĩnakwathie kana yu ĩmwe kwa ĩmwe mũtandaonĩ wa TikTok twĩ vo, Mũtongoi TV semba vo. Ala mwĩ vata na TikTok no mũsyaĩĩsye ngalĩkonĩ ĩsu. Ĩkũmbĩ nĩyavingũka, tũlike vo twose mĩsakwa, na ĩndĩ tũtambĩte ũthokya atongoi maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩenda kũũlilikany'a kana Mũtongoi TV nĩ kameme kala nĩko wasya wa Mũkamba. Vai ĩlembetanĩ ya Ũkamba na nthĩ yonthe, vala ve Mũkamba w'onthe ũvikĩawa nĩ kameme kaa ka Mũtongoi TV, nĩ kũkwĩkĩĩthĩsya kana maũndũ ti mavĩndũku, maũndũ maendeea kũkinywa kana maendeea kũkũnwa ũndũ methĩĩtwe maikũnwa. Ũndũ kesa ĩthĩa na kĩwĩũ nũndũ no kyumwanĩ kĩĩ kũu mĩtandaonĩ kwĩthĩwe na maũndũ maingĩ mũno, na ĩndĩ nĩ kũkwĩkĩĩthĩsya kana Mũtongoi TV nĩ kameme non-political, na ĩndĩ nĩkyo kĩtumi wonaa tũyũete atongoi mena mawoni kĩvathũkany'o. Kwoou twĩkwĩkĩĩthĩsya kana maũndũ maendeea ũkũnwa kĩthembanĩ kĩu, kesa ĩthĩa na via wĩ vo, mũsyaĩĩsya na mũno mũatĩĩi wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. No nĩ aingĩ mayũngũlya, Erastus, ĩkũmbĩ yĩkw'o, ĩkũmbĩ yĩkw'o, tũsongete ũu. Kĩu nĩ kĩndũ ngwendaa kũkwĩkĩĩthĩsya tũtanamba ũlika. Kalivũ, tũtambany'e nginya mũthya. Na ĩndĩ atongoi, nĩna wĩkwatyo kana mwatinda nesa, na mwatũa nesa, ala tũteleonana, angĩ twonanie last year, mwaka ũũ angĩ twonana o mĩthenya mĩnini. Kilonzo, kalivũ ĩkũmbĩnĩ, ndũkethye mbaĩ twambĩĩe. Asante. Eka nambe ũkethya asyaĩĩsya na ethukĩĩsya onthe ma Mũtongoi TV na FM. Nĩkwatya inyw'onthe mwatinda o nesa, na nĩmwathaitha o nesa, nakwa nathaitha o nesa. Twĩ na Mheshimiwa President kũla side sya Roysambu, na twathaitha o nesa kĩthaitho kĩ o kĩseo. Na mbee, Erastus, namba kũvikĩsya ngethi syĩ mwanya kuma kwa sister wakwa, Sarah Kilonzo. Oh, na syosa. Aneew'a naĩ the last 2 weeks, anakomete sivitalĩ. Na o tondũ nĩtavasya andũ, siasa nĩ siasa, lakini voka ubinadamu. Nyie nĩ wa UDA, sister wakwa nĩ wa Wiper. Nĩ wa Wiper, lakini anaĩ mũwau. Na nĩ wa UDA, nathi namumĩsya nthakame, sister wakwa nũnongelile nginya nthakame. Oh, pole sana, Sarah. Nthakame. Isu ĩkwonĩa twĩkae siasa, lakini tũikamenane nũndũ wa siasa, kana tũikavũthanie, kana nini. Nice. Ĩndĩ twĩ ũbinadamu na ũjirani witũ, twĩkalei vamwe, no tũdife kĩmawazo. Kwoou nĩnathokya andũ onthe kũmbĩnĩ, na nĩkwatie kũmbĩ ya ũmũnthĩ yĩtha yĩsĩ. Asante. Yes. Mwinde. Ĩĩ, nĩ asanti na kwa mwĩthukĩĩsya, nĩasya twĩ na syumwa ilĩ itatũ. Nĩnaisye ndw'ĩkĩte wa Mombasa. Kũu nĩnaĩ na mashabiki Mombasa. Vakuvĩ mwei wathela ũtakinya ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, matukũ asu nĩnaĩ Mombasa, kĩla wa kyumwa nĩnaethaa Mombasa. Ĩĩ, lakini nĩasya kwa mashabiki, na ala metha mambona ũmũnthĩ, nĩtawa Mumo wa Mwinde. Kwitũ nĩ kũu Masakũ. Vaa kĩĩmanĩ kĩĩ kya Ĩveti, Upper Kaewa, Ĩveti Ward. Yes. Na nasya nĩlĩ vaa nĩthanzĩĩti kwitũ, nĩ vaa kĩĩmanĩ. Na nĩasya kyumwanĩ kĩĩ, nĩnĩkomanie na shambiki ĩmwe yĩtawa Alex, kũya Mũtindwa. Ĩĩ, nĩnonie akoma yambĩa, nĩngwona. Ĩĩ, kũmbĩnĩ. Na namwĩa navika ngũmũngotea. Ĩĩ. Ũu Alex, naũngotea, na ndiaethukĩĩsye kalivu ĩkũmbĩnĩ, nekala vaa nĩkalaa katĩ nye. Ndiendaa kwa Wiper na ndiendaa kwa UDA. Ĩĩ. Nĩũngamaa katĩ, na nĩũngamaa na data na evidence. Ĩĩ. Ĩĩ, ona vaa nĩũngamaa na data na evidence. Thank you. Na kĩla ĩngĩ naĩ vaa naĩtye, ũndũ kĩilye Raila nũtonya ũsinda. Ĩĩ. Oh, waĩ kũũ Raila atavalũkĩte we? Ĩĩ, lakini kĩnethonoie weethĩa na ũndũ kwake kwĩthĩawa. Kwĩthĩawa na nguti ĩyo. Lakini twavika eleveni, Kyalo Mũkana. O ũndũ andũ mamũtwaa Kibera, andũ 1500, kula syesa ũtalwa ĩthĩwe na 300. Ĩĩ. Kũu kũendie ũu kũya yu na ipole kwa mashabiki make. Aya. Ĩĩ, twĩ vaa yu tuonanie, yes, kĩĩ ũvangie nĩ kĩva? Yes. Nũndũ twona avikie kũu aviũkĩte. Ĩĩ. Nĩtũũneenanĩsya. Asante. Mũvea mũno mũno. Asante. Mwinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti. Mheshimiwa. Asante. Wa mũno. Happy New Year. Happy New Year. Twĩ mwei wa katatũ, by the way. Bela, ndi mwaka ndiakina kũ. Twakina kũ mwaka, karibu ĩkũmbĩnĩ. Asante. Eka nambe ũkethya ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ma TV na radio ya Mũtongoi me vala maĩ vonthe Kenya na Ũkamba na dunia yonthe. Nĩnonaa Mũtongoi nĩ nza, by the way. Ĩĩ, nĩ stream ya live. Nĩtawa Fred wa Mũsaũ, numĩte kũndũ kwĩtawa Mbitinĩ, Mbitinĩ ya Makueni, ti Mbitinĩ ya, nĩ ya Kitui kwa Erastus. Naku nĩ mũtongoi, nĩkwĩthĩa nĩnendaa kĩvĩla kya Makueni, ũ MP, no neetisye na kula siyaĩ na ĩaya na nĩngĩ Mũkamba asyaa mũimanyĩka ĩia ĩsyaa ya kelĩ. Kwoou ĩmwe no yĩkĩtwo syaa ya kelĩ. Last time naĩ vaa nyie natie nasya kana Raila ndesinda. Natie na predict nasya Raila ndesinda. Na nĩsyoka Kenya, tũkothũkũma nake. Na nĩ kĩndũ kĩseo kwona ũmũnthĩ twĩ ngewa ya Raila na what are his options sya eka ata. Kwoou ndikwĩa ethukĩĩsya methukĩĩsye, yes, ala mesĩte matũsisye, na ĩndĩ tũitambanie mwĩ kĩla mũndũ ase mũsakola wake ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Asante. Thank you mũno. Ũsu nĩ Fred Mũsaũ na nĩ mũteti kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, nĩ kũya kauntinĩ ya Makueni. Kĩlĩo mbunge kya Makueni nĩ kĩla kĩnatwaa na oyu ũla nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Oyu nĩ mũyumbe wavo nĩ Susan Kiamba. Karibu ĩkũmbĩnĩ, twambĩĩe. Yu maũtũmani mambĩĩe na kũka makũlyo, etha nĩ ndwatonyela twĩkũlany'a, we Raila Odinga akinyĩle va? Nũndũ o tondũ Mũinde waweta nĩ kana Raila nĩwambĩĩe ũthiũka isionĩ kĩvathũkanganyo, na aisye enda ũkomana na atĩĩi make, amatavye, mamũtavye ũndũ mo mekwenda, na aisye mwolooto ũla ũkwĩsa kumya nĩ mwolooto wa Akenya, na eumya mwolooto ũla ũkwoneka wĩthi ngalĩko ĩla, ũyekea ngalĩko ĩla yĩ Akenya. W'o mwolooto ũsu nĩw'o wĩva? Nĩw'o tũkũlany'a na atongoi ano. Na yu ĩmwe kwa ĩmwe nĩenda twambĩĩe na namba ya simũ nĩ 0799870066. Masaa ma simũ mavika ĩtwĩsa osa. Nĩenda twambĩĩe na Mũsaũ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kenda tũke ũminĩe na mũndũ ĩ Mũinde. Mũsaũ, o twĩambĩĩa ũmũnthĩ, Raila ndimũsisya ngalĩko sya Coast. Nĩ wethĩwa aikima serikali, katũmĩtwe kũkima serikali, nĩ wakati no amwĩthukĩĩsya. Ngewa ya SHA, economy, nũkwasya maũndũ makũnĩtwe naĩ, abductions, na Raila ona ayĩtye kĩvĩla kya AUC, maũndũ aa no waneeneaa, but ndethonoaa nesa. Yu nĩtũkwona aineena maũndũ ta aya. Ĩla ũnookie, stage ya mbee ĩnaĩ State House, Mombasa. Nĩtwĩsĩ kĩla ũnaneenie, asya atũngĩa president mũvea mũnene nũndũ wa kũmũkwata mbau na maovisa ala angĩ ma silikalĩ, asya nũkwĩka consultations, na ĩndĩ twĩlilikana kana ve o andũ make me silikalĩnĩ. Kũu Akenya nĩmethĩĩtwe maiona Raila to kũplay hot and cold. Ũwĩsa ĩthĩa vaa nũkũneena ũũ, na vaa vangĩ nũkwoneka vaa Raila no ta amwe measya no ta kũthaũkĩa Akenya. Kĩndũ kĩngĩ, ĩkũlyo ĩngĩ tu ovu nĩ, we Raila Odinga no wĩthĩwe ayĩtĩsya silikalĩ na maũndũ a kũneenea itano ma kũvũa, kũkima silikalĩ. No wĩthe ve kĩndũ ũkwenda, na yu wĩsa ĩthĩa no nginya akaneena maũndũ ta aya ũkũneena, oneke ena ene nthĩ, oneke nũkũtetea ene nthĩ, lakini wĩsa ĩthĩa we mwene ta mũndũ, ve kĩndũ ũkwenda vala ve silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. So, amba ũtĩsye silikalĩ nĩ kenda kĩla ũkwenda akwate. No wĩthĩwe kĩu nakyo neyo scenario ya mũthemba ũsu, kana Raila eka kũthaũkĩa Kenya. Wethu ũndũ wanena Erastus, kĩndũ kya mbee nĩ kana already nĩwamina kwasya kana Raila nĩ confused. Vai mũndũ confused kũũ yu katika siasa sya Kenya ta Raila Odinga. Nĩkĩ? Ka ngũtavye nĩ ũndũ wake. Ĩla ena options ilĩ. Option ya mbee, alike silikalĩnĩ ya Ruto, kana ĩla ya Mũsumbĩ Ruto, kana athi katika opposition. Lakini ekũlya makũlyo me vinya mũno. Yo nalika silikalĩnĩ ya Ruto ĩ, kĩndũ kya mbee ĩ, nĩngũthi kwĩtĩkĩla kwĩthwa nĩ mwamba. Nĩngũthi kwĩthwa nĩ mwamba ĩmwe na silikalĩ ĩkĩte abductions sya syana mbee wa almost 80, na already 50 nĩ oae, na already like 19 nĩ missing. Yeah? Nũkwona? Kĩndũ kya mbee. Kya kelĩ ekũlya, nĩngũthi silikalĩnĩ failure katika health system, nũkwĩthĩa already nĩsĩ kana SHA yĩũthũkũma tio nini, andũ nĩmakw'a sivitalĩnĩ. Nĩngũthi kwĩthwa nĩ mwamba na andũ already manangĩte system ya nyau ya Kenya ya afya. Kenya. Nĩngũthi kwĩthwa nĩ mwamba na andũ manangĩte education. Oyu sukulu syaakwata capitation. Last term, yaani capitation secondary school, nĩ BOM chair wa school fulani. Tuyana capitation ya school last term na mpaka this term. University nĩ failed. Mpaka koti sya siata. Nĩngũthi kwĩthwa nĩ mwamba na andũ asu maemiwe nĩ education system ya Kenya. Nĩngũthi kwĩthwa nĩ mwamba na andũ. Ũmũnthĩ wasya katika gazeti ya ũmũnthĩ, maumisye 1.3 trillion. Lakini maumisye illegally, mainatũmĩa system, maumisye manually. Na out of 1.3 trillion, only 4 billion tyo syĩtaa sya development. Yes. Kũmaanisha kana 999 billion syendie maũndũnĩ ma kyaũ, mate ma maendeeo. Kwĩthwa ekũlya makũlyo me vinya mũno kana nĩngwĩkwĩthwa nĩ mwamba na asaliti. Andũ ala mokie mavinyĩe yake, wena Mũkenya nĩ mũvinyĩe mũno na mbesa. Kũisya katika serikali ĩla twĩ vo yu, budget yitũ nĩ almost 4 trillion. Lakini 4 billion yo syũthũkũma. Kibaki ayuma budget yake ya 1.5 trillion. Na nĩwathũkũmaa, nĩtwonie maũndũ wekie. Kwĩlele ekũlya, yo nĩngũkĩla mũvaka nĩlike silikalĩnĩ ĩno? Angĩ aikũlya, nao nĩngũlika katika opposition nĩtye kĩvĩla ĩngĩ, myaka yakwa nyie ta Raila, ngetha nĩ 83 years. Twavika 2027. So kĩvĩla kĩ nĩngetye, nĩngetha na vinya wa kwĩtya kĩvĩla ya kelĩ. Already nĩwambie kũthi kũya na mũsaliti. Na already ĩla nĩwaaisye mũsamo katika Akenya. Yu ekae vaa katikati ĩkũlya, ũnalika ũ nĩngwĩtĩkĩlwa? Nĩwĩsĩ alika kwa mũsumbĩ nĩekwĩtĩkĩlwa, nũndũ mũsumbĩ nake nĩw'o nũ Gachagua waasya kana oyu mũsumbĩ ekwetye Raila. Nĩwe support kwondũ wa system. Support system yake. Kwanza nĩwaasya ona mũsumbĩ, ona Raila akia Ruto amũnene siatũ nĩ ũnena. Nĩwew'a kau aweta kau. Aweta kau. Kwoou nĩwĩsĩ athi vaa kwa vala ve Ruto nĩekwĩtĩkĩlwa mĩtũkĩ mũno, nũndũ Ruto, we, nũndũ kĩla ekwenda Ruto we eenda kũtw'ĩka mũsumbĩ. Ona no anengane ivĩla syonthe sya waziri, sya kyaũ, lakini atw'ĩke mũsumbĩ. Okay. Kũu wĩminĩa nũndũ nĩtũũvika vau kwa, yes, maybe, Raila athi ngalĩko ĩsu, casualties itonyetha syĩ syĩva? Kũu twĩminĩa, kũi kũlya ĩsu ya mbee. Raila Odinga wona ekinya va? Raila Odinga, kwa woni waku, wa analysis, wa ĩla wa analyze. Oyu nĩ mũndũ very confused, lakini oyu kĩla nĩnĩsĩ ekwĩka, eamba kũthi vala ve Ruto. Okay. Na vu ethi ũvangĩa maũndũ make, e vu yu. E nthĩnĩ. Na nakwĩie ũyenda ũlivũa nyũmba, ũendaa basement. Noikĩa mĩtego yaku vu nthĩ. Kana ũkĩleleza. Yu, whichever case, ambũthi vala ve Ruto, nĩwĩsĩ vau. Ũndũ onake enda kuma, akauma na goodies. Wĩsĩ oyu, aya mothi vu oyu. Athi vaa nza, already atena kyaũ, atena kĩndũ ũtonya ũtũmĩa kwananga kyaũ, kwananga Ruto. Mũndũ ona e vaa nza, ũkethĩa interest yake nĩ no asinde Ruto. Yes. Waelewa yu? Yeah, thank you. Thank you, thank you, Mũsaũ. Kilonzo? Yes. Ĩla ngewa ya mũthya waĩ vaa, I think vatiele kyumwa kĩmwe kula sya AUC ĩkũnwe, na waĩkĩĩthĩsya Akamba kana ũndũ president wĩkĩte vitii, ũndũ serikali yĩkĩte vitii, na Raila mwene akekĩa vitii, no avĩtaa kĩvĩla kya AUC. Na yu avalũka wesa ĩthĩa Akamba nĩmainongũnĩa simũ, ĩndĩ Erastus, mũndũ wĩ Kilonzo wamwetie kũmbĩnĩ, atũkenga, we Kilonzo ũsu ĩ, no ũmũmantha ĩngĩ ũkamũete, akoka ũtavya atũkengaa nĩkĩ, atũkenga serikali yoo nĩyakũnie maũndũ nesa. So, twĩ vau nũndũ kĩu nĩkĩnavĩtie, na Raila we mwene asya vai haja blame games ya kana kũtũla mũtĩ ũũ kana nĩ kyaũ, kĩu nĩkĩnavĩtie, nũsyokie vaa mũsyĩ. Yu e vaa mũsyĩ. Raila e vaa mũsyĩ. Nĩnĩ naweta, nĩkwatĩ ũmũnthĩ nĩwona news yake Mombasa. Nĩwaendee na ũkima serikali ngundi. Na yu aikima serikali ngundi, novo twĩ na broad based government. Vala ve na mawaziri, ndiosa ũneeni wa mũyumbe wa Likoni, Mishi Mboko. Nũna, nĩkwatĩle Mombasa nũnaendie Likoni. Nũnawetete kana nũnatũngĩte president mũvea na akasya kana nĩmeũtha maikwata myanya ĩngĩ ya ma PS, kũu nĩtũtona na reshuffle. Yu twĩneenea maũndũ asu onthe, Raila aisyoka ĩngĩ, ayoneka ta ũkũvũa serikali. Aisyoka ĩngĩ, ayoneka ta wĩ nthĩnĩ wa ĩ serikali. So, Raila Odinga akinyĩle va? Nĩ serikali, nĩ ũlei, kana vailye ata? Wa tũtomũsisya maũneeni make, ala wĩthĩtwe aineena kuma kula sya AUC syavĩtũka. Ĩĩ. Good. Eka nambe ambĩa na kũĩva ĩkoani nĩ nayo na Akamba, nĩ kenda nĩsũngĩe ĩkũlyo yaku, nĩyĩvo kwa ndatĩka ilĩ. Ũw'o wa w'o nyie nĩnaĩvaa na nahakikishĩa kĩla mũndũ kana Raila nũkũvĩta, na w'o ũu nĩw'o vailyĩ. Raila, kĩu kyake kya AUC kyaĩ kyailyĩ ũu, akĩtaa ũlika. Kĩla kyatumie Raila avalũka AUC nĩ kĩndũ kĩmwe. Na Erastus, nĩnĩthukĩĩtye analysts aingĩ mayasya ũũ, sijui country sya Francophone, sijui nthĩ sya Islamu, sijui sya kũna kula. Vai kĩndũ ta kyu. Eka ngũtavye kĩla kĩnatumie Raila Odinga ũmũnthĩ ũũ ũtethĩa chairman wa AUC. Namina kũkĩla vaa, namina kũhakikishia Akamba ũu, ĩkosa yĩmwe Riggy G weekie nĩ kũkĩla atangaase kula isu ite ngũne, kana nũkũnenga Akenya mwelekeo na iweta kyama. Yani ekalya to kũform kyama kyake na ekala to kwosa a Kalonzo Alliance. Kĩla mũndũ waĩ nthĩnĩ wa campaign team ya Raila Odinga vamwe na Mheshimiwa Ruto, kĩla mũndũ amba kwĩka ĩsavu yĩmwe. Riggy G a launch kyama. The only strength Riggy G ũkwĩkwatya nĩ Kalonzo wa Musyoka. Ndena strength ĩngĩ. Na ndawa ya Kalonzo ya Musyoka yĩthaa o ĩmwe tu, Raila Odinga. Yu tũina nzĩa ĩngĩ, no tũtũngie Raila yu vaa, nĩ kenda tũkaunde kĩĩ kya Riggy G. Twamũminana na Riggy G vyũ wĩthĩe 2027 e irrelevant. Na nĩkyo woonie before elections isu, Riggy G amina kũannounce kĩu, nĩwoonie mũkutano wa East African Community na wa SADC weekwa, na Mheshimiwa Ruto aĩvo. But that was about DRC Congo. Mbĩthukĩĩsye, mbĩthukĩĩsye. Immediately after mũkutano ũsu, nĩwĩsĩ country sya SADC nĩsyaĩ syĩtĩkĩlile kũsupport wa Madagascar. Matangasi, yes. Before mũkutano, maĩ metĩkĩlĩte kũsupport Raila. Ĩla maendie mũkutano after Riggy G atangaasa ũu na Ruto e mũkutanonĩ, maumaala ũu SADC yonthe wambie ona ya withdraw, yambasya ĩ support woo wa Madagascar. Madagascar. No waaĩkũlya nĩkĩ? No waaĩkũlya nĩkĩ? Tume vu, mindo, Mheshimiwa Ruto asyoka ĩngĩ aweta ĩ, nũneenie na president wa France. Esĩ nesa ki, kĩu nĩkĩkũirritate mindo Congo, twasye kula ya Congo, tũsyoke kĩu. No waaĩkũlya nĩkĩ kĩu kyeekĩka kwa mĩtũkĩ kya kwaĩsya Raila kula? Nĩ kĩndũ kyaĩ calculated move. Nĩ serikali. Kũsyoka kwa Raila vaa ti aĩ kĩu kĩyaĩ kĩthelu. Raila aĩ atw'ĩke chairman, lakini nĩ kũminana na story ya Riggy G. Nĩtwamina kĩu. Yu tũsyoke yu ĩkũlyo. Lakini kidogo kidogo, Kilonzo. Kũu nĩ kũmaanisha, na ĩno wĩsũngĩa Yesu kana no, nĩ kũmaanisha kana serikali nĩyo yakũna masavu asu onthe, ĩvalũkye Raila ĩmũtũnge vaa mũsyĩ nũndũ wa siasa sya 2027. Nye nakũelesya kĩla nakũelesya, we yu kĩ nenge ndiye kũlya na ũkũlya, nĩ sinyo yakwa vaa nũkũlya makũlyo. Ndikwenda kũkũinterpretia. Watwĩe Raila nĩwavĩtie. Ĩĩ, na nasyoka ĩngĩ nakwĩa ĩ, Raila asyoka vaa nũndũ wa Riggy G. Na ĩla ndoto yakwa nĩnũkĩte vo, nĩnakwĩie Erastus nĩilyĩ vaa nakwĩa, nĩnĩotie Kalonzo e mwambe Riggy G-inĩ. Tũkĩte vu yu. Mũkambĩta Syokĩmaũ, Akamba by the way makambĩĩa ũmbenda. Nũndũ ona Ngai syĩndũ ii nũkĩie ũmbonasya syo ona Ũkomete. Ona itanamba ĩkĩka. Asante. Kalonzo e mwambe Riggy G-inĩ na nĩngũkũelesya. By the way, e mwambe Riggy G-inĩ, nũkũtũelesya nũndũ ĩ, wĩtũelesya ĩsyo lilikana ĩ, Riggy G asyo ũmũnthĩ ndesa kũvunyanĩa Kalonzo kana ĩla ĩtwa betrayal, ndesa betray Kalonzo. Tũke vai Railani, nĩtũũvika vu. Yes, yu Raila ĩ, kĩla ũneenie ũmũnthĩ, Erastus ve kĩndũ kĩmwe ngwenda wamũmanya. Ve makoani mokĩte kotinĩ, na nũtindĩte wĩw'ĩte maiwetwa ma story ii sya abductions, na kũla syavangĩawa, nũkew'a ũyĩwa kũkaplaywa nginya videos, andũ mone nao amavangaa syĩndũ ii, na nĩkenda wĩthĩe nĩmaeka ũblame silikalĩ. Kũu ve makoani upcoming, na Raila nũmesĩ. Ĩla Raila ũkwasya abductions nĩ nthũku, na nini, na siekanwe nasyo, na nini, na nini, e na information wĩ nayo, nye naku Erastus tũte nayo. Tũte nayo. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Number two, Raila aĩle ũkinyĩla va? Raila already ve vala ũkinyĩle, ti aĩ aĩle ũkinyĩla va. Ndiũka vaa ndikwĩa Raila nĩwavĩtie AUC. Point yakwa ya mbee nambie ũkwĩa ĩ, Raila nĩweekĩiwe ngusunĩ nĩ Ruto tene, nou wathela. Yani, vai kĩndũ kĩngĩ vu mweteele, nĩwaminie ũlika ngusunĩ, nou wathela. Keka Raila eenda ũvũa silikalĩ nĩ kenda akwate kĩndũ. Point yake ya mbee alika ũu nengĩ koti ndĩnaĩ na declare naĩ ĩkasya ĩ, sijui Kenya Kwanza ti majority. Kenya Kwanza ti majority. Raila yu wĩvo wĩthaa nambĩlĩile ũla Raila twĩsĩ. Ethaa nambie ũlika ũu akambasya ĩ, nithyĩ majority. Tũnengwe, tũnengwe. Auma Addis Ababa, ĩĩ, aĩle kwĩtha kĩndũ kya mbee. Isu nĩ ya mbee, ketha enda ũkua silikalĩ. Kũu kidogo, stage yake ya mbee kwĩtha yĩ State House Mombasa. Maanisha ata? Imaanisha Raila na Ruto nĩ kĩndũ kĩmwe. Kũu ona tweteele, Raila aisye osa mawoni, oke atũtavye mwolooto. Kũu mwolooto, vai mwolooto ũngĩ ũtavya no silikalĩ. Kwani we weteele kĩngĩ kyaũ? Nũĩw'e ma foot soldier ma Raila kĩla mekwasya. Keka ndekwenda kĩu etha aimea, ekai ũneenu. Ekai kũthi kwasyo. Okay. Yu nĩwĩsĩ wĩa wa kũna ngitĩ wone mwene. Weew'a Joho akwete mic aikũma, ũsu ĩ Raila ũneenete, ti mũndũ ũngĩ. Weew'a Mishi Mboko akwete mic aikũma, ũsu nĩ Raila ũneenete. Edwin Sifuna? Weew'a Edwin Sifuna nũtusaa makanda. Edwin Sifuna ũndũ ũmĩtwe. Ona mindo, ona Raila, Ambadi mayũka kũthi mindonĩ, mayũka kũthi kũtw'ĩka ma CS. Edwin Sifuna alete vyũ. Akasya ona ti Raila wĩtĩkĩlilye, sijui nini. Yu Edwin Sifuna we atũaa o maisha asu na nengĩ. Isu isyo siasa sya vaa Ilovi. Nĩwĩsĩ yu akaema ũkũna isu. Ajalishwa mũno nĩ kĩvĩla kyake. Isu isyo siasa sya vaa Ilovi. Minĩa, minĩa, yu ndatĩka ĩmwe. Yu Raila Odinga, vala ũkinyĩlĩte, kĩndũ kya mbee nĩ silikalĩnĩ. Vai vandũ vangĩ. Na yu akinyĩlĩte vau. Akinyĩlĩte yu vau. Yu vai ũndũ ũngĩ na nũlilikana ĩ, ĩla Raila wakũnie handshake na Uhuru, Kalonzo wa Musyoka mambie ũlea vyũ, masya nũtwĩvithĩlile, ona tũyĩvo. Lakini ĩtina wa myei 6, Kalonzo aĩ asisye we nĩ mũndũ wa moko wa Uhuru. Yu, Kalonzo wa Musyoka mũnenge myei 6 kuma ũmũnthĩ, e silikalĩnĩ onake. Yaani, andĩkei vandũ. Ndawa ya Kalonzo yĩthaa yĩ Raila. Kwatĩĩa. Yu okĩte silikalĩnĩ straight. Nĩngũka vau. Nĩ kwa Kalonzo waminie. Tũũka. Mwinde. No ethukĩĩsya ateti asu elĩ, no matetete. Mena mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa makinya ma Raila. Tũneenete ngewa ya AUC vaa mũno. Ve ĩvinda wookie ũtũtavye nesa Raila akavalũka. Nũlikana wĩtũtavye ũu? Ĩĩ. O vau ilye nthĩ vau. Waete ngewa sya credentials, syĩndũ mbingĩ, microphones, flank phones, isu twamina. Woka ĩngĩ watwĩa, ya mũthya watwĩa Raila akavĩta. Yu kĩu nĩkĩvĩtie. Tũyuma vu yu tũke vaa, nũ e vaa mũsyĩ. Aa me silikalĩnĩ measya Raila nĩ witũ. Ve angĩ ta Mũsaũ mekwasya, mũtumĩa ũyũ nĩ confused, kana mũtongoi ũyũ witũ nĩ mũtongoi ũyũ nĩ mũ-confused. Nũmwĩw'ĩte ũndũ ũneenete kuma auma Addis Ababa, eetĩkĩla mosũngĩo ma kũsindwa, na asyoka. Na we mwene nĩwawetete aithi, nũlikana mboya sya Bomas, nĩwawetete, akasya, "Nĩnathi Addis Ababa, na mosũngĩo ũla ũkũka nĩw'o tũkwosa, twasindwa, nĩtwasinda. Twasinda, nĩ sawa, twasinda." Yu e vaa mũsyĩ, nĩwaisye nũkũthiũũka isionĩ kĩvathũkangany'o. Nĩwambĩĩie, auma Mombasa State House, aũlũkile na ndeke, athi Kisumu. Athi ekĩa ũmbano na Council of Elders ma Kisumu. Auma nĩwaendie Kakamega, Busia, nũseo e Mombasa ũmũnthĩ. Nĩwaendee na ũkima serikali. We Raila Odinga ĩ, makinya make nĩ meva so far, ekinyĩla va, what, tũsisya wasisya analysis syaku na ũtũĩka ũla wĩthĩtwe nĩw'o wa siasa sya vaa Kenya, na ũkethwa ũyatĩĩa Raila Odinga kumela wambĩĩsye maũndũ make ma ũteti nginya ũmũnthĩ. Wa mũseo ũndũ ũkũneena, akinyĩte va kana ekinyĩla va? Kana mbĩle, ve vandũ Kilonzo waweta na nũkwasya andũ twalea ũkosoa. Kwoou no nginya twembe ũ-correct issue ĩsu ya kana silikalĩ ya Kenya nĩyo yendie asyoke. Nĩasya kĩla kyatumie nasya ũndũ nzeve ilyĩ nũtonya ũsinda. Nũndũ campaign syake na wasisya andũ ala maĩ opponent make, mwana wa Djibouti na Madagascar. Madagascar maya campaign ya. Na yaĩ navika vandũ ũkethĩa yu, kũla ũendete kw'onthe na kũla ũkũpost kwa media, ena support. Lakini kĩla kĩũkie kwĩyumĩlya, ĩla kula inakũniwe, ve kula ikũnawa na asumbĩ. Yes. Na ĩtwaisye ona andũ ala mamũsapotiaa kũu, maina influence kula ĩla ĩkakũnwa nĩ Kenya nĩ ĩmwe, na nĩ ya President William Ruto. Kwoou kwasya silikalĩ nene ndie asyoke kũu, ku nĩ kwasya andũ. Nũndũ wasisya silikalĩ ya Kenya nĩneekĩie mbesa mbingĩ vu sya mwene nthĩ, sya koti wa mwene nthĩ. Ona savalĩ ĩsu endie ya mwiso, endie ũvika Kisumu. Aendie na ĩla private jet ũnaendaa nayo. Na ndĩsĩ kaa andũ aingĩ nĩmekĩte masavu ma kũthyũũka na private jet, myei ĩsu yonthe nĩ mbesa siana ata. Ona kau we mwene nũnakaĩie kana mainetũmĩa mbesa mbingĩ, lakini silikalĩ ya Kenya nĩneekĩie mbesa mbingĩ mũno. Kwa ala meũthiauma kwa kĩnthĩnĩ, maũndũ ala matonya kũtuma Mheshimiwa Raila anethĩwa anaisye kĩvĩla kyu. Kĩndũ kya mbee kĩla kyumĩlile nĩ kana Kenya nĩyaĩtye ĩla yĩtawa influence, kana ũla umaarufu wake katika Africa ya continent. Kenya nĩyaĩtye. Kĩndũ kya kelĩ, na ala mekũanalyze nesa nĩmekwasya ve syĩndũ silikalĩ ya Kenya ĩneekie na kyangĩie. Kĩndũ kya mbee, issue ĩno ya Congo na Mheshimiwa Ruto kwasya nũkũnĩie France. Ĩsu yaĩ, ndĩnaĩ wonany'o mũseo, nũndũ ve na issue ĩno ya kana Mheshimiwa Ruto nũcontrolleawa nĩ foreigners. Yeah. Kwoou ĩsu nĩ factor ĩmwe na nĩtonyete na affectie mũno kula sya Francophone. Okay. Kwoou twekwasya kũuisya wei. Ya kelĩ nĩ position ĩno ya South Sudan na Arab League. Yes. Ĩsu nĩ issue ĩmwe yĩetete Kenya aibu nene mũno. Kwoou o ũndũ Kilonzo ũkũweta, pengine no kwĩthĩwa matambya ma Kenya mana contribute asumbĩ asu kũlea ũmũkũnĩa kula. Lakini ndĩnaĩ masavu make Raila asyoke kũu. Okay. Kũu kĩu twembe ũclarify. Sawa. Kũu nĩ kwonany'a Kenya nĩyaĩtye umaarufu wake katika continent ya Africa, Africa. Na kana pengine maũndũ maneekiwe nĩ President Ruto katika ĩla twĩtaa bilateral relations inachangĩie. Okay. Kĩla kĩngĩ tũkathi vaa kwa Raila, nĩasya kĩla twonie kuma Raila asyoka nĩ kĩndũ nĩwetete kyake vaa mala maingĩ. Ĩla twĩtaa character yake. Raila nĩ mũndũ ũtũlĩlĩlaa syĩndũ ateka strategy. Kwoou nĩ mũndũ mũthũku kwa strategy. Nũndũ wasisya ndũtonya kũkwata loss ya AUC ũka lose kwa mũndũ ũtanakambĩnĩa na ũtanaĩ na ndizia ndie nthĩ siana, lakini anakũnĩwa kula. Ĩsu nĩ humiliation nene mũno. Na avika Kenya, aithi State House. Na ũnĩ ũngĩ, mwandani wake aitwĩa Raila akethe 11. Nũndũ ambĩthya ũmanya signal. Nũndũ Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o nĩwe party leader oyu wa ODM. Na ĩla manakomanie, na ĩla mananeenie, nũnenenganie indi sya kana akethe 11. Na yu saanĩw'a syĩndũ isu syonthe ivangiwe ndĩ. Kĩndũ kĩmwe, ĩla yu ũkũthyũũka kũu aitwĩa kwenda ũconsult ya Kenya. We e assume kana kuma ĩla waendie, Akenya mekalile nthĩ mamweteele mbaka ĩla ũkoka. Eĩvanĩte we Ngai wa Akenya. Akenya mai ũndũ woo masũanĩaa. Na yu twasya ĩla Gen Z navũawa, syĩndũ ila ineekĩkie syonthe, abductions isu, andũ ala manakwie, sacrifice ila ineekiwe. We e assume Akenya methaa meteele ta we savior witũ. Na kĩla ũũlĩtwe nĩ kana katika power relations na katika ũtongoi, syĩndũ ii imwe ninamũexpose ũndũ tũwetaa. Raila nĩ mũndũ ũmanthaa syĩndũ sya kwĩtethya we mwene benefit. Kwoou we anokitĩte AUC na tũeke kũkengwa kana ndanendaa kĩvĩla kya AUC kana silikalĩ ndendaa kĩvĩla kya AUC. Okay. Ana yenekie ngoo yake na kĩla kĩndũ kyonthe vu, nũndũ wendaa madaraka. Na tũnamũvoya aende vu nĩ kenda amine career kake at a climax. Lakini yu okomina career kake at the bottom. Nũndũ yu ĩla ũkwasya nũkũconsult ya Kenya, ma consult no a consult ithi AUC, alĩle ũtũconsult nĩkĩ? Na alĩle ũconsult afuasi make nĩkĩ? Yu ũkie ĩvanya yu nũkũneenea maũndũ maitũ. Kũu ĩno nĩ kwonany'a kana Raila we ethaa ayũkitĩa interest syake mwene. Tũsisye matrix ĩla wĩyo, vala wĩ oyu. E katika vala twasyaa ĩvianĩ na ũkũtanĩ. E in a hard place. Nũndũ kĩndũ kya mbee kuma ĩla waumie kũu, opposition nĩyeevangie. Kwoou Raila nda claim slot ya opposition. Ĩsu ndekwata ona enda. Riggy G nĩ umĩlĩte ta nĩtwonetha tũtekwenda maũndũ make, lakini ena andũ. Kwoou wasya wake na syĩndũ ila ũkũneena nũke ũkosoa silikalĩ na ikosoa kuma kwa nthĩnĩ. Nũndũ syĩndũ mbingĩ nĩwĩsĩ. Na syĩndũ moka ũneena ona kau syĩ na aibu kwake na ndaĩlĩte ũneena ta mũtongoi wa silikalĩnĩ. Syĩndũ imwe ũkũneena nĩ syĩndũ twaitha twĩsĩ ena ũw'o. Okay. Nũndũ aĩvo. Kwoou katika opposition, Raila ndena space. Kwoou ndena space ngalĩko ĩsu. Katika opposition. Okay. Pala ũtonya itha kwĩtha ena mwanya na pala ũkwete ũtwaa andũ, nĩ vala o Kilonzo kũweta. Ndikwona Raila ailekya kĩla wakĩle. Mbee wandanĩ make ala me silikalĩnĩ, Mbadi, Wandayi, Joho. Joho, Oparanya. Na Oparanya. Nese mũndũ ũte ũneena vu na Oparanya no ovindĩtye. Aa angĩ maĩsa ũlekya mathunya ala makĩlĩte. Na Raila ayendaa na atenda, asu makamũlasimĩthya. Nũndũ yu cost. Ketha Raila nũkwenda cost, no nginya ethukĩĩsye Joho. Na Joho ndatema nthĩ kĩvĩla kyu wakĩlĩte. Nũndũ kĩu nĩ kĩvĩla kĩnene ũnengetwe. Ĩsu nĩ achievement nene kwake, ndiona imelekya. Waenda kwa Mbadi, Mbadi we nĩwatũtavisye, atwĩa ndoto yake ĩnesĩle kwa Ruto. Nũkũ expect Mbadi alekye kĩla wakĩlĩte. Wandayi ana andũ manatwie maota, mayaota kaĩ makavika cabinet. Kũu kũitonyeka andũ aa make, na ana andũ make me close. Kũitonyeka aeke malekye. Kĩla kĩngĩ Raila ũkwete kũmantha, na nĩasya, ala mwasisya, ĩla kwĩthaa katika, ĩla twasyaa kũanalyze katikati wa malaini, Raila ethaa aimantha syĩndũ syake mwene sya kwĩtonya, either biashara syake, kana ila ĩvawa, nĩ kenda akĩlanĩlya support silikalĩ. Na o wendie no mina, nũkwona maũndũ asu ũweta, nũndũ ekala ngalĩko yetu, ũkwona totona ĩkala pau, na ĩvinda yũkĩte ũvika paa ya mwisonĩ, maybe vatielyo mwei mwaka ta ũmwe, amina kũthũna na andũ make mavũna, akakuthũka. Pena possibility. Raila ndena chance katika siasa sya 2027. Nũndũ wa kĩndũ kya mbee, age yake. Kũu wĩ dispute kana ndesa ũngama, wĩra No, 2027. No vika 11. Nũtonya kũlika 11. Nũndũ ĩla twasya ego yake. Ego yake ndi mũndũ ũla ũtonya kwĩtha e second to him no Ruto. Yu vandũ vala ũtonya kwĩtĩkĩla wĩthe ũtiwe 11 nĩ Ruto. Ndenzia ũsyoka kwa opposition na yĩtĩkĩla ĩthe second kwa Kalonzo, Martha Karua, Wamalwa. Ndesa yu press, ĩla twĩtaa second fiddle kwa andũ asu. Kwoou ketha Raila nũkwĩsa kũsupport mũndũ, ethe ate we wĩ kĩvĩlanĩ, kana ũtongoetye, vala ũtonya kwĩka ũu no kwa Raila, no kwa Mheshimiwa Ruto peke yake. Lakini kĩla tũkwasya, Ĩĩ, wĩminĩa. Na kĩla ngwenda kũinsist mũno vaa, Raila e assume kuma ĩla waumie kũu Kenya, akamanthe kĩvĩla kya AUC. Akenya mekalile vu nthĩ mamweteele, yoka ũmathayũũkya. Lakini kĩla ũkũlwa nĩ kana Akenya nĩmaumie na mathi. Thank you. Mũsaũ. Twĩ kwa Raila, nĩ tũmina ngewa sya Raila, lakini yo twĩmĩmina mũno nũndũ maũndũ ala angĩ tũneenea onthe mĩo revolve o kwake. Nũndũ nĩwĩsĩ AUC results nĩsyo ineeteelwe nĩ kenda yu siasa Kenya yu manyeke maendetwe ata. Na no nginya nĩtũkoka vaa tũkatavya mũsyaĩĩsya maũndũ ũndũ mailyĩ, akekala o esĩ o nake. Ũmũnthĩ ndiona ngazeti ũmũnthĩ ĩmwe vaa Kenya nĩyaandĩkĩte Raila Odinga, ũndũ Kilonzo ũkwasya kana endeea kũkwatana na silikalĩ, athũkũme na silikalĩ. Twasye nĩwaendeea kwĩkala ngalĩko ĩsu, ũla ũtangaso, ala matangaso make tweteele. Nĩsĩ anatwĩe nũkũtavya. Kilonzo yasya vai ũtangaso ũngĩ ũkanengane. Nĩ kũendeea kwĩkala silikalĩnĩ. Twasye ngalĩkonĩ ĩsu na nĩwatangasa sanzũ. Casualties, ala matonya kwĩthĩwa mayũmĩa. Nĩtwĩsĩ Raila Odinga alika silikalĩnĩ. Kwa ngelekany'o, twose ĩla andũ aingĩ meũlilikana handshake ya 2018. Andũ aingĩ masyaĩĩsye nĩmeũlilikana handshake ĩsu, kĩla kyaethĩiwe kya mbee, mũnini wa president ĩvinda ĩsu, William Ruto, nĩweethĩiwe casualty number one. Na andũ aingĩ, mpaka mbunge, makaya aingĩ mũno vyũ. Na wesĩthĩa nĩmeyumya na nĩmayalaini na Ruto, namo nĩmasonga mbee mũthemba ũsu. Kwa oyu, kwĩanana na ĩkanzeti ĩsu nĩmewetete Professor Kithure Kindiki, Deputy President, Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, CS wa Labour, Alfred Mutua, both speakers ma National Assembly and Senate, Moses Wetang'ula na Amason Jeffa Kingi. Raila alika silikalĩnĩ, nũkwona tũkũmĩthokoany'a vyũ na asu naweta mayĩthwa me casualties ma Raila Odinga kũlika kũthengeanĩa fully na silikalĩ? Nĩwĩsĩ ndanesa ũtangaasa kana fully ekwata mbau President William Ruto. Kya mbee, Raila alika silikalĩnĩ, already e silikalĩnĩ anyway. Wĩsĩ katika silikalĩ ya Kenya na silikalĩ mbingĩ sya Africa, syĩthĩawa syĩ silikalĩ kũndũ kwĩlĩ. Ĩtawa government of the day na ĩla ĩtawa opposition kana ũlei. Kĩndũ kya mbee, Raila amina kũlika katĩ silikalĩnĩ, nĩ kũmaanisya kana already nĩwananga ĩla ĩtawa opposition kabisa, nĩyathela. Na kũmaanisya ata, ĩla kũte opposition, opposition kũmaanisya ata? Kũmaanisya kana president na silikalĩ wake ĩla mepo Kidogo, Mũsaũ, ũtanamba kũendeea. Opposition nĩyathela ata nengĩ, na twĩna other leaders like Kalonzo Musyoka, they are playing opposition role. We have Riggy G, asu maendee no play opposition. Wĩasya Raila alika ĩmwe silikalĩnĩ fully, opposition yathela ata? Nĩwĩsĩ yu kĩ serikali na kĩsheria. Na Raila nĩ opposition. Nĩ opposition. Minority. Ĩla twakũnie kula, nĩ wa ODM. Azimio, leader Raila Odinga. Na ambunge ma Azimio, mo ma opposition. Mo minority, mo ma minority. Mo maile, mo molei. Mo maile ũcheck serikali yende ata. Ĩla eũlika serikali kũmaanisya eũkaa, na ĩndĩ ayongela angĩ a Sifuna, ũla wanga ekwongela serikali. Ĩla kwĩthĩa yu serikali yatw'ĩka serikali tena opposition. Yu Riggy G no nzao yatũlile syokile, no nzao yaumie o silikalĩnĩ. Maende na kuna. Yu first culprit nĩ Mũkenya. Mũkenya. Nũndũ serikali ĩkekaa ũndũ yĩkwenda. Nũndũ vatingwa official opposition ĩla legitimate. Ona bill vaa mbunge ĩkavĩtũkĩthaw'a. Ũndũ kĩkĩlo. Kwoou, Ruto na timu yake metha mena ũng'endu mwingĩ mũno vyũ. Na ũkethĩa makekaa ũndũ already meka ũndũ mekwenda. No wĩsĩ already mekaa ũndũ mekwenda na andũ maendee na kũmĩa, lakini nĩwĩw'aa ũndũ mũsumbĩ ũneenaa, aneenaa ena ũng'endu mwingĩ mũno, nĩkwĩthĩa nĩwĩsĩ nĩwaminie kĩla ĩtawa state capture. Nĩkyo kya mbee kĩkwĩka. Kya kelĩ, vethwa ve culprit, lakini asu ndi na thĩna namo. Andũ ta Mutua, andũ ta Wetangula, no masye wĩa woo. Mawĩa manene ũndũ eũka kwasya enda anengwe kĩna na kĩna. Eũka nĩla ĩtawa minimum, reasonable minimum. Oka ayasya yu, nĩ kana nĩlike silikalĩnĩ, nde nengwe kĩna, nengwe kĩna, nengwe kĩna, nengwe kĩna. O ũndũ Daktari Mwinde vaa waasya, Raila okitĩaa kĩndũ kya mbee we mwene ambotetheka. Ta mũndũ. na atetheka, ahakikishe kana ala mamũthingĩlĩte, ala mainaa ĩsyĩtwa yake, monthe nĩmatetheka onthe. Kwoou eũka kũnengane conditions kali mũno. Na anengane, ala mekũũmĩa nĩ meva already, na ala me katika serikalini. Speaker no enũke, akasye nanengwe speaker. Nũkwasya no asye enda ongelwe maminista angĩ. Kũmaanisha ata? Ala mevo ministanĩ nĩ kũũmĩa. Kũu, yu Mũkenya nake yu etiwa atikũlya ĩ, yu naitũ tũngamĩle va? Nũndũ already wĩ nthĩ andũ mambĩĩa kwona ĩ politically. Yu twasye mwana witũ Kalonzo. Yambĩĩa ũsisya yu, nũsĩ siasa sya Kenya indaa nĩ region based. Ũkasisya nthĩ yu nĩwaasya kula sya Western, nĩwaasya kula sya Nyanza, nĩwaasya kula sya Rift Valley. So also, onaitũ ala ta Akamba nĩtũkũũmĩa mũno. Na most likely no twasye ona ũla waziri nake Alfred Mutua no ekata. No tũme mũsyĩ. Na nĩwĩsĩ moka meke reshuffle. Na ũndũ Mũsumbĩ Ruto wĩkaa we, eka reshuffle ekaa kwa kwĩmbĩa andũ angĩ mbya, aila kwasya nĩwavuta mũndũ. Ũtw'a iti waang'ĩte ou, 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 ou. Kwĩtha peka ingĩ mũno katika announcement ya Raila. Na nĩkwatya, nona pe chance kya ale kũlika broad based government ĩno yũwetwa. Ũndũ masava ala wĩkĩte, alika. Nĩkĩ na broad based ye nthĩnĩ? Alika, kĩndũ kya mbee wĩthĩa Akenya mamina kwasya nĩwathi into bed with the enemy. Nĩwĩsĩ Kenya already mena one common enemy. Kenyans mena one common enemy. Ũla nĩ Mũsumbĩ William Ruto. Nĩ the biggest enemy of the Kenyan people. Kenya ĩtaavika vala ĩvikĩte. Kenya vala yĩ yu oyu, ĩilye ũndũ yailye ĩvinda ya Nyayo. Nũneewie Mũsumbĩ Gachagua, I mean, mũnene wa Mũsumbĩ ũla Gachagua ũla ũnaendea asya, already Kenya, already State House na Karen. Kwĩ ma trucks elĩ ma mbesa. Ti ndeto syakwa. Ana isu. Yĩmwe ĩ State House, yĩngĩ Karen. Sya kwĩka ata? Sya kũonga andũ. Syonekana makanisanĩ. Ĩla wathi mũndũ anengane million 20 cash. Syuma va? Twĩsĩ kwa kyauma, lakini yu Kenya already, ĩvinda ya Moi andũ maendaa State House. Menũkaa makuĩte mbesa na makoti. We wa ũthi State House ũkĩte koti. Yeah, oige, mpaka ĩla tũsuti twa nthĩnĩ. Yu Kenya ĩvikĩte vau. Yu twĩ vala Kenya ĩvinda ya Moi. Ĩla kyaĩtawa Nyayo Chambers. Mũndũ akwatawa, akovwa, akavingĩwa, na aizolew'a. Matiba. Ĩla wakwatiwe, eekĩwa mercury mwĩathi nza. Okay. Oyu Kenya twĩ katika ĩla level ya vaingwa mũndũ ũtũtetea. Nũndũ Raila nũkumbuka ĩla waĩ seriously opposition. Vai ũndũ weekĩkaa mũthũku akaema kũũngama na Akenya. Na nĩwe wendwa aĩ number one kwĩthwa na dossier ya kĩla kĩendee katika Kenya. Yu oyu, maũndũ onthe mekala maovu maingĩ kiu mekwĩkĩka, lakini vai mũndũ no mũteteaa. Okay. Already, as we speak. Ovu wendee na kũmina. Wĩasya vai mũndũ ũtetea. Nĩ kũmaanisha, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe akwĩyĩta people's loyal opposition leader. Nĩ kũmaanisha kana vai kĩndũ methĩĩtwe Kalonzo, mayĩka? Kalonzo nĩ mũseo. Mayũtetea Kenya? Nĩ mũseo, lakini character ya Kalonzo ti mũndũ wa kaũ. Twambĩĩe vu. Yes, no wa kaũ. Ti mũndũ wa ithokoo. Na ti mũndũ wa ũlua nduuthĩ. Opposition ya Kenya no nginya nduuthĩ na kaũ. Wĩsĩ wĩ mũteti nĩwendaa ũkethĩa wĩ na ũkũmbaũ fulani wa kũkita ngũmbaũ ĩngĩ. Okay. Yu Kalonzo witũ nĩ mũseo, na nĩũtw'ĩka mũsumbĩ mũseo vyũ, na nĩ ena very good character, nĩ mũpole, nĩwĩkaa mediation. Akakathi Sudan, akwatany'a maũndũ mela kwĩ kũkita nini. Wĩ sawa ngalĩkonĩ ĩsu. Lakini, kani unachu, e wia. Wia wake ti mũndũ ũtonya kũthi kũtimũa Ruto, ũndũ Raila ũtimũaa Ruto. Waiwa Kalonzo ekĩte maandamano. Eh? Nũkwona, vena mũndũ akasya, "Ũũ nĩ kwĩwĩa. Ũũ nĩ kwĩwĩa Kenya." Kwĩ sikũkũ na kwĩwĩa sikũkũ. Ndikona kave mũndũ ũngĩ Kenya wĩ level isu, ateo Raila. Thank you, thank you, sawa. Point yaku nĩ yavika. Nĩ kwanje wamina. No, mina. Asante. Nĩ mũvea no tũmĩa ndatĩka nini o nesa. Kilonzo, nĩwamwĩthukĩĩsya. Oh, Matuka kwanza ĩthukĩĩsyaa nesa mũno. Kwoou kwĩthukĩĩsya wĩ sawa. Congrats. Nũsomete masomo. Vau ĩtina nona atilanga andũ mũno. Yu ĩ, ũ Raila yu. Akwa yu tũneenete ũndũ wasya kana we silikalĩnĩ. Basi ũla mwolooto ũkumya, asya nĩ vau. Vau ve President William Ruto, ndugu yangu mdogo. Amwĩtaa my young brother. Vu kwa young brother ĩ. Alika nĩ wona eka kũseũvya ĩ, kana eka kwananga. Nũndũ kwĩanana na maũvoo, tondũ naũtavya ĩthangũ ĩsu ũndũ yaandĩkĩte, nĩ kana asu nĩnĩ naweta nĩmakwĩtha mayĩũmĩĩa vandũ. Kwoou wona Raila alika vo ĩ, kana aendeea kwĩkala vo ũndũ ũkweta ĩ, etha na andũ makwendeea na kũũmĩa ĩ, kana wĩtha wĩ ũseo mbeange kwa serikali ya Kenya Kwanza. Wĩtha wĩ ũseo mũno kwa serikali ya Kenya Kwanza, lakini nenda ũkwony'a andũ ala meũũmĩa, nũndũ ona mwandĩki ũsu wa gazeti ti ta wĩsĩ siasa sya Kenya. Nĩwĩsĩ, Erastus ngwĩaa ĩ, siasa nĩ science. Na o ta ũtakĩtalĩ, ũndũ ne science. Na siasa, mũndũ takwa nĩspendĩte myaka ĩna ndisomea ĩ science ĩsu. Political science. Ĩ, yĩ behind ĩ siasa. Kũu siasa nĩ science. Na nĩkyo kĩtumi wona ũikũlya andũ makũlyo makamaema. Tũilyĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Lakini yu eka ngũtavye. Raila Odinga, ĩla ũkũmina kũ-officiate tu broad-based government ĩno yake na Ruto, casualty number one, Riggy G. Nĩwĩsĩ ĩsu yĩtha yamaanisha ata? Kalonzo wa Musyoka atwĩe e mũfuasi mũnene wa Raila, ndosa microphone akaũngama Mombasa akaneena kĩndũ negative kuhusu Raila. Kĩu kĩitonyeka. Ona Kalonzo mwene ndatonya, kĩitonyeka. Yaani, yu nĩ ĩla yu nakwĩa ambwa. Nũlilikana ndoto yakwa, Erastus? Ĩĩ. Namĩneeneie vaa ĩkũmbĩnĩ. Na nasya nye Ngai nũmbonisye. Riggy G avw'a ta wa kwasũvw'a, ĩvisa ya kwasũvw'a nene. Na Kalonzo wa Musyoka ooswa na afuasi ma Riggy G, ambwa vu Riggy G nĩu. Ũndũ Yesũ ta mũsalava, ĩ, na akũnĩwa mĩsumaa. Na vaa ungu wake maaũ maninĩte, vakanw'a mwaki. Wambata wambĩĩa ũmũlasa maaũ. Yu, nyie ndyeesĩ kana Ngai ekĩta ũmbonĩa kĩĩ kyũkĩte. Na nũseo nũndũ nĩnakĩtavisye Akamba kĩtambĩte kwĩkĩka. Nĩ kenda Akamba makona, makaĩkĩĩa kwa kweli, onetha Kilonzo nũũneena syĩndũ ingĩ akĩtaaitha onetw'e Ngai tũmwĩthukĩĩasye. Yu ũmũnthĩ ũũ Kalonzo wa Musyoka, nĩweew'e yu a Riggy G matinda vaa Masakũ. Nĩweew'e yu kĩla maneena. Ũũ Kalonzo, Kalonzo, ũũ Kalonzo, Kalonzo, ũũ Kalonzo, Kalonzo. Nĩ mũsalava mamwĩkĩĩte. Ndũkone ta kĩndũ kĩngĩ. Ti wendo. Ambĩtwe Riggy. Yu tũ interrogate kĩu. Nĩenda tũkĩthiombola na Akamba. Ina yu vaa nĩvo Akamba ndekwenda mayaĩa nzĩanĩ, tũthiĩ mou, tũsisye kĩ Akamba. Nĩngĩ nye ndi Mũkamba. Ĩĩ. Tũsisye number one. Raila Odinga akwatane na Ruto ũmũnthĩ ũũ. Yĩmaanisha Raila Odinga nĩ mũndũ influential Mombasa. Na Riggy G either mũndũ ũla ũkwĩthĩa ekwetye amũetee kula sya vandũ, for example, ta Mombasa, nĩ Kalonzo wa Musyoka. Yu either amwĩte enda ũvũe Raila atheesye ũmaarufu Mombasa, nĩ kenda we wambatie ũmaarufu, nĩ kenda ũndetee kura isu. Mark you, number one, Riggy G ndamba ĩthe running mate wa Kalonzo, twambe ambĩĩa vu. Kĩndũ kya mbee. Yu Kalonzo ketha akakwatana na Riggy G, kĩndũ kya mbee, Kalonzo ndakethe levenĩ ta presidential candidate. Ketha akakwata kĩvĩla kĩnene pyũ kuma vala ve Riggy G nĩ running mate. Ĩsu ĩ number one. Na Riggy G nde na mũndũ ũngĩ ũmũtetheesya na chochote eka Kalonzo. Nĩngĩ Martha Karua ena kula yĩva Riggy G ũte nayo. Nĩngĩ yu ala angĩ yu mũngĩ. Wamalwa. Wamalwa asu nĩ null and void. Raila ngalĩ, Wamalwa nĩ null and void. Matiang'i. Asu onthe nĩ null and void. Matiang'i ona e US, nũna ũkethisye. Yu eka ngũtavye Erastus. Kalonzo wa Musyoka no we wĩkwetwe ĩ Riggy G, nĩkyo wona matinda vaa. Nakyo kĩla mekwĩka, Kĩla yu mekwĩka nĩ kwananga career ya Kalonzo ya kĩsiasa vyũ. Nĩtũkĩte vau. Nĩenda twambe ũmina vaa kwa Raila. Na ngũka vu kwa ngwatanĩo ĩsu ya Kalonzo na Riggy G. Yu vaa kwa Raila nĩũkũlĩtye, alika nĩ kũseũvya kana ekwananga. Na wambĩa casualty number one nĩ Riggy G. Yu papa wasya ũla mũandĩki waandĩkie, nengĩ waĩlwa kũmũne ndaĩa, nengĩ tio ũandĩki wake na analysis yake na analysis ala ũneenie namo. So, Professor Kindiki, ndũkwona ta ũtonya kwĩthĩwa aikũnĩka mũno, nũlikana ũndũ Ruto wakũnĩkie ĩvinda ya handshake ya Uhuru na Raila, aya kina Mudavadi, ndũkwona vatonya ĩtha pena? Aye, pena nĩsĩ shida. Ruto akũnĩkie nĩkĩ? Nũndũ Ruto 2022 athĩtwe nĩ Uhuru, yangu 10 yako 10, 2022 Uhuru aĩle kũka support Raila. I mean Ruto. Yu ĩla maminie ũkũna handshake, asyoka atw'ĩka yu nde support Ruto, e support Raila. Nake Ruto nũkwenda kĩvĩla 2022, yu vau ĩvo Ruto wakũnĩkie. Kindiki 2027 nde kĩvĩla ũkwenda. Nde kĩvĩla kya president. Aiye, we mwanyanĩ ũla wake naĩ mwĩanĩe. Nĩwaelewa? Yu ndikwenda nenyu mũyosa o ndeto o kĩla vandũ, mũkosaa o ndeto, mũkekĩa o vandũ popote. Kindiki nde kĩvĩla kĩngĩ ũkwenda eka kya deputy president, nĩ mwĩanĩe vyũ. E vau ũĩ. Kwoou ona nde na thĩna. Na nĩ ona speaker Amason Kingi kana Weta, mai kĩvĩla kĩngĩ mekwenda, nĩ eanĩe vu, ona makewa after 2027 twĩ mũtũngo vu, meew'a mũyo masya haleluya, makakũnangany'a moko. Na nĩ prime cabinet secretary, ndekwenda ũ president, nde vandũ ũkũkobishana na Raila. Raila, okay, yani Ruto avangĩthĩtye ndanzi ũkethĩa kĩla mũndũ aliko laini ũla wake nesa, yani kĩla mũndũ anengetwe laini wake, kĩla mũndũ ĩmwĩanĩe. Nĩwaelewa? Yu ngalĩ ĩno ĩngĩ nĩkw'o kwĩna ngui. Na nĩkyo ũkwona Raila atekwenda kũka ngalĩ ĩno ĩngĩ. Nye nĩngũleana na kĩla Fred ũkwasya vaya, ona vala nĩwaneena kuhusu Kalonzo ndwĩw'ĩa nasya yu keka kĩu Kilonzo ĩwe waneena, wavũaa Kalonzo, lakini nũseo kyauma kwa mũndũ ũngĩ, nĩ kenda Akamba makamanya nokyo kyaw'o na twavw'ĩkĩĩa. Yu kĩndũ kĩla ngũleana na Mheshimiwa Fred, ũĩmina yu, Kilonzo. Nĩ kĩmwe. Yes, yes. Kya kwasya kana Kalonzo wa Musyoka, we ndatonyana na opposition. Kĩu nye nĩngũleana nũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Kenya vai kĩndũ kĩtawa opposition. Twambĩĩe vu. Kĩva katibanĩ kĩndũ kya mbee. Katiba ka Kenya, nĩwĩsĩ yu kĩndũ kĩĩ kya andũ, katiba kala ke mũtwe ya mũinde no kala ka KANU. Lakini in real sense, in Kenyan politics, we know whether opposition na government. Real sense, twatĩĩa katiba. In real sense nĩ kwasya ata? In real sense nĩ kwasya ĩ, tũikaatĩĩe katiba na tũikũna kyu, twĩatĩĩa katiba. Vai kĩndũ kĩtawa opposition nthĩnĩ wa katiba ka Kenya. Twambĩĩe vu. Kĩndũ kĩla kĩchekiaa government nĩ parliament, na parliament itũ nĩ bicameral, yĩ na Senate na National Assembly. National Assembly. Wĩthe wĩ side ya majority kana side ya minority, wĩa waku wĩthaa nĩ kũcheck government. Wĩthe umĩte side ya silikalĩ ĩnelete ya silikalĩ. Ũsu nĩw'o wĩa wa mbunge. Mbunge ĩla twĩ nayo. Ve opposition vu. Mbunge ĩla twĩ nayo va? Nene mũno, nene mũno. Yĩva? Rubber stamp. Rubber stamp. Yĩva? Nĩ kwani wawona kwĩ opposition nĩ kũleana na kĩla silikalĩ, yu opposition nĩ silikalĩ yauma mbesa mpya, Okiya Omtatah akasemba kotinĩ aũngamie noti. Nĩ kenda isu nĩ opposition. Opposition nĩ silikalĩ yasya nĩtũkwenda kwaka lelũ vaa, mũkokĩlya mabango, mũkasya tũikwenda na mũyĩkĩa masilia. Aya, twĩmina, isu nĩ opposition. Twĩmina Kilonzo kidogo. Nĩenda ũkwoni opposition, Erastus. Ovu ũimboni opposition, na nĩ ũnenda ndatĩka ĩmwe. Yu vau nĩvo ngũkũlilya kũlya ĩngĩ yoka. Yu nũndũ wasya mbunge nĩ opposition na makũnĩte opposition nesa. Akenya aa masyaĩĩsye vaa Akamba nĩmo aingĩ masyaĩĩsye na Akenya ala angĩ. Mavinyĩĩwe nĩ maũndũ maingĩ vyũ, mũkuo me naw'o. Unless we wĩthe wĩ sawa. Akenya aingĩ wĩ mũvinyĩĩku, good. Wĩ mũvinyĩĩku. So, the government, the parliament of Kenya, ĩ played role yĩva kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheesya Akenya ano avinyĩĩe nũndũ wa sera sya serikali makatetheka? Good. Mbunge ĩno ũkwasya ve na opposition. Mbunge this last financial year, yoosie Akenya ũu. yamailĩĩla kĩtandanĩ kya sivitalĩ, nĩ kenda ĩmatonye singano mew'e woo, lakini ũ singano ũlike mavoe. Mũkenya ethukĩĩsye ũ singano ũu, asya singano ũsu ndiĩtĩkĩla akwa, enũka na ũwau wake. Ũneeneete finance bill. Finance bill ĩla twaleile, ĩthukĩĩsye ngũtavye Erastus. Erastus, na nĩenda tũkawetaa syĩndũ katĩ. Weta. Finance bill ĩla twaleile nĩyo ĩtũkostiĩte yu kĩĩ twĩ nakyo. Nĩwĩsĩ kũrani nthĩ ũte, nĩwĩsĩ finance bill nĩ kwasya ata? Finance bill nĩ kwasya ĩ, budget ĩno twamina ũvĩtĩthya, mbesa tũkaikwataa ũũ. Yu ĩla wamina kũvetanga mũvango ũsu wa ũkwata mbesa, watiwa na budget ĩte na mũpangĩlĩo wa ũndũ mũkaakwata mbesa sya kũmĩfund. Yu Akenya tweekie ĩkosa yĩmwe, Erastus, twavetie kĩla kĩtaaĩle. Ĩla budget yavĩtaa, twoona budget yongelete mbesa sya magavana, ĩkongela mbesa sya ma MP, ĩkongela prime cabinet secretary akaongelwa mbesa, tũkona ovisi wa president wongeletwe mbesa, tũkona mũka president anengetwe mbesa, mũka Musalia ane, twaĩle ũleela vu tũkakũlya ĩ, o mbesa ii mwongelete ĩ, syĩuma va olai? Lakini yu tweetĩkĩla syongelwa. Alafu yu syavĩtĩthw'a syeekĩwa saii syatw'ĩka sheria. Alafu yu ĩndĩ twoka tweewa ĩ, ila mbesa twongelile no nginya yu tũimanthe, na silikalĩ ndiumasya vandũ vangĩ ate ushurunĩ. Yu twakaya, twaveta kũla kumĩthw'a ushuru, lakini budget tũinaveta. Yu silikalĩ, a whole financial year ĩtena finance bill, ĩnakitaa ũvũa kĩtheka, kusya mbesa vaa, kusya vaa, kusya vaa, kusya vaa, usũĩsya vaa twa ũũ, nĩ kenda. Yu no ithyĩ tũneeyĩkĩie kakanda ngingo. Asante, Kilonzo. Na wakwĩyita ndaĩawa. Nĩwasũngĩa, wakwĩyita ndaĩawa. Mũinde, twĩ vu mwananĩ ũsu, now'o ngũsyoka ĩngĩ. Nĩ Kilonzo ĩnena nĩndiĩsile, nũndũ Kilonzo asya, na yĩla ũkwĩsa ũtangaso official, maũndũ maĩla pyũ. Mũinde wĩ mũndũ wa economics, eh? Maũndũ moo ma ũkwati, vau wĩthaa ndũsomethasya syĩndũ sya mũthemba ũsu. Raila we mwene nũkwasya ũkwati nĩ ti mũseo, ũmũnthĩ nĩ wasya ũu, maũndũ maendete naĩ. Kilonzo na asya we nĩ mũvinyĩĩe, inĩĩsĩ nĩwe ũkũtwokoa vaa. Tũyumala, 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 nĩĩsĩ nĩwe ũkũtwĩka atĩ. Anyway, on a light note. So, Mũinde, ũkwati ũũ nũtũneenea. Kũsyo, yu Raila kũkwatana na Ruto, nĩmo mekũete ũsũngĩo wa mathĩna ta aya twambĩe na kĩĩ kya ũkwati, abductions na mathĩna ala angĩ na payslip ya athũkũmi vaa nthĩ ya Kenya na SHA na maũndũ asu angĩ onthe Akenya ala meũteta. Kũkwatana kwoo nĩvo ve ũsũngĩo ĩ kana nĩ kũthũkya maũndũ vyũ? Eka twambe ũtũmĩa evidence, nũndũ Kilonzo wanena syĩndũ mbingĩ ite na evidence. Kĩndũ kya mbee, kũtw'ĩka Akenya nĩmaleile finance bill ya 2024, ũyu mean silikalĩ yatiwete na mbesa. Exactly. Nũndũ finance bill ya 2023 yĩvo. Na ketha Kilonzo ndesi, mwaka ũũ manakonanilye 2.47 trillion. Vai mbesa sya colonial singĩvĩte ũu, nĩyo yambe mambrekie record, mavikya 2.47. Mwaka ũũ me target 2.57. Manaĩkĩte target ya 2.6 trillion. 68, matheisye maete 2.57. Nĩyo target. Kwoou ti w'o kana silikalĩ ndĩũkolany'a mbesa. Kĩla kĩngĩ, aiye, isu nĩyo report ĩla twĩ nayo na oyu. Ndũngame nye ndwamina report. Aiye. Nenda ũkũkũlya ĩkũlyo tu peke yake. Finance bill ya 2024 ya created kufund mindo budget ya 2024 kana ya created kufund budget ya 2025? Kĩla kĩthaa finance bill ĩkĩtawa vĩndũa sections sya mĩao ĩla ĩkolanasya mbesa. Kwoou finance bill ti ĩkolanasya mbesa. Nĩyo ĩnenganae mũtalatala wa ũndũ. Mbesa ila twĩ vaa. Eka nĩ analyze. Eka numĩlie ene nthĩ kyeninĩ. Nũndũ ũyũ kwenda ũtwasya. Sawa. Na kwenda ũtwasya mwene nthĩ. Na ũyũ endeea mwe. Yu kĩla finance bill yĩkaa, ĩamendĩa mĩao ĩla ĩkolanasya mbesa. Ta yu pay yaku nĩ induct, nũndũ ĩ katika Income Act. Income Act tiyo finance bill. Ala maĩvaa manyusaa ũkĩ, ala manyusaa kĩw'ũ mũĩvaa excise duty nũndũ wa Excise Act. VAT ĩvawa na VAT Act. Kwoou kĩla finance bill yĩkaa ĩamendĩa sections sya mĩao already substantive. Na finance bill 2024 ya rejectiwa, Finance 2023 nĩyo yarimenie, kũu yo intact. Na ikyo kĩtuma silikalĩ nĩkolanile mbesa mbingĩ. Na yu ngwasya, oyu, report ĩla yĩvo, ona wasya report ĩla ya kũvika Mei ya mbee ya 3 kũvika December, silikalĩ nĩnavĩtisye target ya mbesa ila macollectia. Kĩla kĩngĩ, ĩla Akenya ma rejectie finance bill, pe expenditure malile sya budgetinĩ. Na ikyuma nĩ sya finance levy, sijui second ward, isu syavetangiwe, isu syalilwe na syavetangwa. Otĩ o iketha ivithĩtwe, ivithanĩtwe iyu katika budget, isu your secret expenditure sya State House. Lakini katika budget nĩsyaumiw'e. Ĩla Gen Z maendie streetsinĩ. Kĩĩ kya issue ya Raila, Raila already e silikalĩnĩ. Nũndũ twaisye wandani wake me nthĩnĩ. Na tũikwona wandani make mayĩtĩkĩla maleke ivĩla ila me nasyo. Kĩu kĩu, Raila kwĩthĩwa e nthĩnĩ katika broad based, aeke ũvumbaasa andũ. Na nĩw'o nĩkye aeke kwona Akenya ta me vala mai. Okay. Akenya nĩmaendie na mamũtia. Kũu Raila nĩ mwanĩke. Kũu katika opposition nĩwatiwe, na katika silikalĩnĩ ethie weka. Okay. Kĩla twĩsĩ, e Raila e ila tũtaa diehards, kwĩ andũ mamũatĩaa blindly. Lakini ala mamũatĩaa blindly, aingĩ nĩ aoleku. Kũu ve andũ aingĩ matwĩe me afuasi make, matianie nake asyoka katika broad based. Okay. Kũu kĩu nĩkyo kĩndũ kĩmwe kĩ clear oyu. Raila ndena ĩla support blanket wethaa nayo. Na yu wasie ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ĩlembetanĩ ya Ũkamba na diehard, real. Manekalĩte nake myaka ĩsu yonthe. Na mai nake. Kĩla kĩngĩ, na nĩ ũsengy'o nũndũ tũiya ngewa sya Riggy G. Riggy G nĩwaumiw'e silikalĩnĩ. Kwoou tũi nzĩa twasya either e casualty ya Raila asyoka. Raila nĩwatũmĩiwe na kyama kyake na ambunge make. Yeah. Mamwĩnũkya. Yes. Kwoou Raila, Riggy G already e nthĩ. Kwoou nde nzĩa ũtw'ĩka kwĩthĩwa nĩwe threat wa silikalĩ na broad based government. Issue ĩno ya kĩla Raila ũkũnewa, tũũlwa nĩ kana ma PS nĩmaadvertisiwe, mawĩa ma PS nĩmaadvertisiwe, na interview isyeekiwe. Na kĩla kĩtumĩte appointment itekwa nĩ issue ĩno ya broad based. Kwoou nĩtwĩsĩ ketha ve casualty mbingĩ syĩkũlika, syũka ũlikĩla katika ma PS ala mevo, nũndũ cabinet nĩyachenjiwe. Etha cabinet nĩ kũchange, na o ũndũ yĩandĩkĩtwe katika Taifa Leo, ketha ve casualty ũtonya ũkĩla kwa cabinet. Ũmwe nĩ minister witũ. Alfred. Nũndũ ndena constituency, ndena value oyu. Silikalĩnĩ. Katika UDA, nũndũ ndena kĩndũ kwete silikalĩnĩ. Masavu ala Ruto ũkwete kwĩka nĩ practical. Na nĩ practical ma mũndũ wa siasa w'onthe. Akwete ũtala numbers. Okay. Kĩla kĩmwe kĩ clear nĩ kana Ũkamba ndena numbers na ndeikwata. Kwoou Ũkamba nĩwatiie Ruto pyũ. Okay. Ila kula 250,000 wakwatie, ndasyona. Kwoou kula syake onake ndena kula Ũkamba nĩ tũnini pyũ. Kwoou wasya kalĩ kala twĩthĩaa political value. Minister wa Labor, Doctor Mutua, ndena political value oyu kwa Ruto. Kũu katika numbers. Katika reshuffle ile twona ikwa, etha nĩ kwĩkwa. Casualty number one. Ĩĩ, na nũndũ, na ĩthe wĩsĩ reshuffle ĩla kwĩkwa, reshuffle ĩla kwĩkwa, yĩkwa ĩvange masavu ma 2027. Na mwendo kidogo, ketha Mutua nũkwona tũkũvetwa, Ũkamba nĩvakwĩtha na any minister, nĩvatonya kũkwatĩkana minister? Tũikwata minister ũngĩ. Ona nĩtũtonya kwasya PS ala twĩ namo. Nũndũ nasya, ketha ve cabinet ĩkwĩkwa oyu, Ruto nĩ politician practical. Na nĩ student mũseo wa Moi. Kĩla Ruto ũsyaĩtye oyu nĩ masavu ma 2027. Na etha nũkwĩka reshuffle, eĩka reshuffle with 2027 in mind. Nũndũ kĩndũ kya mbee, Ruto nĩ vulnerable. Akavenya naĩ nĩ one term president. Nũndũ eka tũkwasya vai opposition, twĩ opposition ĩtenekee, ĩla ĩkwĩtwa Gen Z. Yu Kilonzo, ĩla ũkũtwĩa ndena kĩndũ na mei Roysambu, ndiũmanya twĩ ata nũndũ Roysambu matia milioni 20. Ketha ndesĩ, ekai mũtavye oyu. Pastor wa vau na mũka, namba syoo syĩkiwe WhatsApp masalimiwa mpaka maisima. Masaa asu maumya milioni isu. Ekai kwasya vai opposition. Ve opposition ĩte ivĩlanĩ. Ve opposition ĩkwĩtwa Gen Z. Na yu sisya, ona wenda sisya X oyu. Namba syoo syĩkiwe vu na masalimiwa mpaka masima simũ, ona mai divert. Ona mai divert. Nĩtũnonie mheshimiwa wetawa Mark Kariuki, ĩla maendie State House. Nũnesie kumĩla asya, ũndũ ũmooniw'e, nĩwa regret ya kwapia vu. Na nĩw'o ngwasya, andũ ala aingĩ me kanisa me kũassociate na Mheshimiwa Ruto, me mũisyonĩ nũndũ wa opposition ĩno ĩte opposition. Aya, endelea na. Tũke ũsisya kwa ODM, tũkũlya ODM nĩ kyaũ. Katika structure sya Kenya, ve opposition. Katika ũndũ ivĩla sitũ siilye. Eka tũeke kwasya parliament nĩyo opposition. Na parliament ĩpingaa silikalĩ. Nũndũ ĩla mũndũ metia kĩvĩla kya mũsumbĩ executive, mũsumbĩ nũmanthaa andũ maũyũvĩtĩthya mĩao yake mbungenĩ. Nĩw'o maitwa majority. Kũu majority thayũ silikalĩ. Minority nĩyo opposition. Ĩĩ. Yu mũisyo ũla twĩ naw'o, nũndũ mũndũ ũla leader of minority, nĩwe ũkwinĩĩa, nĩwe ũkũkathĩĩa mũsumbĩ mũno. Ti Junet Mohamed. Nĩwe ĩthe ikosoa silikalĩ. Lakini nĩwe ũkwinĩĩa silikalĩ. Kwanza wewe ĩvinda ĩmwe waisye vai kĩndũ kyokosoa. Yes. Silikalĩ. Ĩĩ, kũu tweke kwasya, katika Kalonzo no kũtũkenga kana mbunge nĩ kũthũkũma wĩa wayo. Vai kĩndũ kĩtaũ, mbunge ĩkwete kwina mwalĩ wa Mheshimiwa Ruto, ona ti wa ene nthĩ. Mbunge ĩkwete kwina mwalĩ wa Mheshimiwa Ruto. Kĩla kĩũtuma Kalonzo na Riggy G matethĩwa na influence, nũndũ me nza, na ĩtwaisye nĩweewie nĩnĩkalĩte vana ngasya. Yaĩ makosa manene mũno pyũ, Wiper na syama ila ioppose Mheshimiwa Ruto kwĩtĩkĩla ODM ĩretain minority, mamina kũlika katika broad based government. Nũndũ effectively nĩmekaa kĩla mekiwe, nĩmatee ũtiĩwa woo kana ũla vinya woo wa kwĩthĩwa mena representation kana ka mbunge. Ona wasisya, aheshimiwa akina Manzo, akina Mbui, ala makũnaa kelele mbunge, makũnaa kelele mate na voice. Nũndũ ĩla broad based yaminie ũfomiwa, ta yu Mheshimiwa Mbui, nĩwe ĩthaa atwĩkie minority. Tiwe deputy minority. Ũu nĩwe ĩthaa atwĩkie minority. Nũndũ ODM effectively, yo ya cross. Kwoou ĩ opposition. Lakini opposition ĩla yĩ vo yu, nĩla twaĩle kwĩthĩwa tũi worry mũno. Nĩ ĩno ya andũ aa me on social media. Na nĩ real. Na Gen Z. Nĩnonie kaposta katumiwe kyumwa kĩĩ. Kyumwa, kana katumiwe last week. Kĩa andũ onthe ala mena kula, maimose kula. Na me target kũ register andũ 10 million young people. Na nĩkambĩĩsye ũmobilize. Nĩtwokie twaweta, ve andũ angĩ matake ũwetwa vaa, ta yu ũndũ wĩw'a Matiang'i wetwa. Matiang'i nũkũete complication ya Mheshimiwa Kenyatta. Kwoou nĩmaendee na ũcomplicate masavu ma Kalonzo. Okay. Kwoou ĩla wĩw'a Jubilee ĩyasya, we candidate mena witũ candidate nĩ Matiang'i. Fred Matiang'i. Na tũikese kũla mũndũ ũkũneena ũnũ. Jeremiah Kioni, naye watinda athiũkĩtye Kalonzo kũu. Wathiũkasya Kalonzo kũu. Okĩla asya, ithyĩ twĩ na candidate witũ. Okiya Omtatah, ũndũ naweteie vaa, nĩnaisye nĩ non-starter. Yu na wasya ĩla timu wafomĩie nĩyathelile. Andũ ala Nĩ kyona nĩnonie maithiũka maneo vaa Masakũ pia. Vati wĩa mũndũ ũmwe na kakalĩ. Mana yembu moka Masakũ. Vati wĩa mũndũ ũmwe na kakalĩ. Ona enda social media, nĩyakwie. Kwoou mũisyo ũla mũnene twĩ naw'o oyu. Na nĩasya yu, twĩke analysis. Wĩminie Mwende? Twĩke analysis. Nĩko quick numbers. Nĩkenda yu tũka ũneenea ngawa sya Kalonzo. Nũndũ tũkĩte ũneenea ngawa sya Kalonzo. Eka nĩko quick analysis. Nĩka projection ya numbers ũndũ sili. Ĩka, ĩka. Ĩla Raila ũkũlika katika Serikali, fully. Serikalini. Nĩ ũkũete complications sya Nyanza. Nyanza veko tiwo pengine Kisii. Western, ndikwona Ruto ayĩka kĩndũ kĩtonya ũcomplicate kula sya Western. Nũndũ already oyu ena Musalia, ena Wetangula, na Oparanya. Ndikwona ayĩtĩkĩla any concession kuma kwa ODM ĩ destabilize Western. Nũndũ nũkũmyenda. Nyanza, Raila nũtonya wetwa 40, 50%. Nũkwasya percentage nene, lakini ve andũ mamwĩthukĩĩasya amina kwasya left turn nũu. Kĩndũ kĩla kĩsa complicate matrix vaa vyũ nĩ kula tũte ũtala sya North Eastern. Somali yonthe. Oyu Somali yonthe yĩ mũvukonĩ wa Ruto. Na numbers isu syalea ũconsolidatiwa, ikaete thĩna. Okay. Kwoou, tũyũka ĩkũlyo yĩu yĩngĩ nũndũ nĩvo ngwenda ũset the ball rolling. Tũsisye numbers sitũ ta Ũkamba siilye ata. Riggy G aisye akethe kingmaker. Kyumwanĩ kĩmwe aumie kwa Kalonzo, athi kwa Raila, athi kwa Martha Karua. Noo nĩ mũndũ ũte na mũsimamo. Na we nĩwĩtĩkĩlile kana ndaketha e ĩleveni. Nũndũ mĩao oyu. Unless ĩkoani yake yĩvetangwe ĩ koti. No, naisye kidogo Mwinde. Twĩka interview nake wa katatũ. No, tuona aneenaa na isese sya Ũkamba. Actually, ananeenaa na isese inya, Mũtongoi TV na isese ingĩ itatũ sya radio. So, anaisye vai kĩndũ kĩmũsiĩĩe, nũndũ ĩkoani kotinĩ yavika mũthya anengane 2013 ngelekany'o ya president, former Uhuru Kenyatta na President William Ruto. Nĩmongamie mena ĩkoani ICC. Kũu anaisye vai kĩndũ kĩmũsiĩĩe kwĩtya kĩvĩla. Aiye, vu nũkũmisinterpret katiba. Rigathi Gachagua nĩ impeached. Court ndyaa suspend impeachment. But ena ĩkoani kotinĩ. No, ĩkoani kotinĩ nĩ different. Ĩkoani kotinĩ nĩ different. Court ndyaa pronounce kũsuspend impeachment. Erastus Mwinde. Kidogo, ka Mwinde amine, ka Mwinde. Nĩw'o? Eka kwasyu. Ũnainie masaa maingĩ. Rigathi Gachagua, as we speak, nĩ impeached deputy president. Okay. Kwoou kĩla kĩkaũngama kotinĩ ona atũyaĩ kũinterpret nĩ impeached. Unless you court isuspend that impeachment. Yeah, maybe yasye aimpeachiwe na nzĩa ĩte yatĩwa nesa. Yes. Process, the process. Yes, yo tonya mu. Kũu court ndyaĩsa at any point kũsuspend impeachment. Thank you. Impeachment stands. Mwinde, nĩtũka tũneene kidogo. Nĩtũka tũneenie vu mũno mũno kwa Mheshimiwa Rigathi na alliance ila mekwasya me form na Mheshimiwa Kalonzo. Nĩtũka vau. Kilonzo wenda asya ata? Ndatĩka ĩmwe nĩkũtoetye. Ndatĩka ĩmwe peke yake. Ve syĩndũ Mwinde waneena vaa ite na mũsingi ngwenda Syĩva? Kũilevelize. Number one, Mwinde, ti ũseo ũkekala TV-nĩ yĩloelwe na andũ aingĩ teno, na kĩvĩndĩ te kũmbĩ kĩ ndaĩa singĩvĩte Ũkamba, ũkea andũ atĩ finance bill ya this financial year onekavetangwa. Mindo, the last financial year no ĩsustain budget ĩla yĩvo oyu. Ketha vethaa vailiu ona vaie, tũkamapo na finance bill ĩmwe na tũiĩtha tũitindĩa kĩla mwaka kũka na finance bill. Eka nĩkũcorrect vau ovu. Eka nĩkũcorrect ovu ovu. Eka mine nĩkenda ũmũcorrect. Walũa, nĩnye walũa wakima mathiko. Maybe a clarify, eko clarify. Yuthukĩĩsye Mwinde, ngũtavye kĩla kĩkĩkaa nthĩnĩ wa finance bill. Vau ndwĩ ndonya. Eka ngũtavye vu ndwĩ ndonya, nũndũ kwĩ ũngũna. Ona ndienda ũkũtonya, nenda ũkũtavya tu. Yu, kĩla kĩkĩkaa nthĩnĩ wa finance bill nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ sawa, makĩtaa kũamend the existing laws. Kĩu ndinalea. Lakini ĩ finance bill yo mwene yĩthaa makadirio ma ũndũ tũ collect mbesa sya budget ĩno existing. Nũndũ kĩla mwaka wasisya budget sya Kenya, kĩla mwaka wĩthĩa budget ya last financial year ĩno yoka kumw'a mwaka ũũ nĩ ya mbesa mbingaingĩ kwĩ ya mwaka ũyũ ũnathelete. Kwoou ũkatũmĩa finance bill ya mwaka ũsu ũnathelete kũfund budget ya mwaka ũũ. Kĩndũ kya mbee, ndũema overstretch andũ. Kĩndũ kya kelĩ, we run risk ya deficit nenange. Lakini yu kĩu, wĩna kĩu in mind, onaku Mwinde no ngwenda yu wĩsilye ta mũndũ. Ĩla ũkũkĩla ũkasya aĩ mbunge yĩkĩta kwina mwalĩ. Nenda wĩsilye ta mũndũ, yu tũilyĩ nthĩ vau naku Mwinde. Ũmũnthĩ ũũ, ĩla Junet ũkũkĩla akasya ĩ, we kũlingana nake, eona syĩndũ iendete nesa. We yu we wĩw'a mũyo, Junet akasya Kenya nĩ nthũku pyũ, na nĩkwanangĩkie pyũ, na ona vai kĩndũ ona kĩmwe kĩendete nesa. Yu ĩsu nĩyo opposition. No. Yu ngũvundĩsye sentence ĩmwe, sentence ĩmwe, nĩenda ũvundĩsya Mwinde. Nĩ lazima wati. Yes, sentence ĩmwe. Opposition nĩ kyaũ? Opposition nĩ kũ keep government in check. Na kũ keep government in check ti kũthi against kĩla government ĩkwĩka. Yeka kĩndũ kĩseo, ũka support. Yeka kĩndũ kĩte kĩseo, ũkaema ũ support. Mwende. Ngũsũngĩo direct. Yes. O yu silikalĩ ĩkwete ũ propose kũ do away na finance bills pyũ. Tũkeka planning ya tax na revenue kwa myaka 5. Ĩla ĩtawa silikalĩ zero Ĩsu ti zero based budget, nĩ revenue. Ve revenue strategy. Economist, ũsomete political science. Ĩsu nĩyo kwĩtwa revenue strategy. Nũndũ andũ measya bill ii sietawa kĩla mwaka. Nĩw'o ngũrĩ bill ii sietawa kĩla mwaka, ietete thĩna vyũ kwa andũ ma biashara na kwa aĩmi ma koti. Okay. Kwoou silikalĩ yo mwene oyu ĩkwete kũmantha nzĩa ya kũabolish finance bill sya kĩla mwaka. Tũkekaa ĩmwe kwa myaka 5. Kĩla kĩngĩ, eka ngũtũngĩe. Nũndũ wambĩa nĩ ũkita kũneena syĩndũ. Minister wa Health na Director of Medical Services Amoth, ĩla manekaa press conference ya syumwa ilĩ nthelu, ĩla mũtũikwĩ manenganae kĩla kyumwa, manaisye SHA SHIF, tũvesa tũla kũkolany'a tũifandi universal health care. Na manasya andũ ala mekũĩva no ala me katika payslip. Yes. Milioni 3.3. Na manasya tũvesa tu twĩsa ũrun SHIF na SHA. Kwoou ĩla tũkwete ũtwĩa SHIF na SHA nĩkwete ũthũkũma. Asu, isu nĩyo official, isu nĩyo official. Kilonzo nũũkilya. Kilonzo nũũkilya. Kilonzo, isu nĩyo official. Isu nĩyo official statement. Isu nĩyo official. Nĩkĩte ũvindye. Yu, official statement yo ĩnasisya kwa Ti kaũ we, ti kaũ. Kwa oyu, vai mũndũ. Manaisye. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Order, order, order. Mamina kũneena statement isu masya andũ a milioni 3 maitonya kũfund medical health care. Amothi anaisye andũ me subject to means testing. Mũkamba yu wewa means testing wewa ata? Kwĩ kyaũ? Kwĩ kyaũ? Kwĩ kyaũ naisi? Ndiamina. Thank you. Means testing. Hapana, ti wona akũlwa. Ndangũlya mimi. Kilonzo. Ndavia andũ ala me vaa sokoni means testing, me subject to. Mayũvundĩw'e kwani civic education nĩ yake. Ũtwĩ TV nĩ waĩle itho imasomethye wĩkĩta ũmathekeea, ĩ nũndũ mayĩsĩ. Ĩndĩ mũinde mwĩkanasya syĩndũ ata. Okay, vandũ okay. Wanengwa mwanya nĩ Erastus, asante, ũsomethya Akamba, ũikĩta ũmathekeea nũndũ mayĩsĩ. Kũngũmathekeea. Aya, asante. Huyu serikali ya kibinduni. Mũsyaĩĩsya, nĩtũkĩte ũsoma ũtũmani menyu, maete onthe, nĩngũkoma masoma ĩtina wa ndatĩka nini. Kilonzo maũtũmani ala me vaa ĩla ngũsomea mo. Kĩw'ũ kyu nona wĩnyw'a kĩthele. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũtũmani endeea na kũtũma 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye yonthe, twĩ live Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ TikTok twĩ live Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official. We, mũtũmĩla nona YouTube na Facebook. Ĩno ũkĩta vo. Ile namba ya simũ 0799870066. Mheshimiwa Fred, tiũka kwaku, ũkatũmĩa ndatĩka 5, Kilonzo 5, na Mũinde 5. Nĩ kenda tũkasome SMS by saa 5 na quarter. Tũkasoma SMS mwĩka nesa. So, twĩminĩa vau ĩũlũ wa Mheshimiwa Raila Odinga. Nĩmũtavisye maũndũ ala tũũneenea nĩmeũmũ revolve mũno, kana nĩ methyũlũlũka kwake. Tũkele mbeta ya Ũkamba yũngamĩte na Raila kwa ĩvinda yĩasa vyũ. Ĩkamũkwata mbau kwĩsĩla Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ona ve ĩvinda waneene, ve ngũlikana ndĩsĩ aneenete kyathĩnĩ kĩmwe kyaĩ Makueni. Ĩsĩ yaĩ mathiko. Ĩsĩ ta maĩ mathiko ma Kalembe, that nĩ ngũlwa naĩ. Mheshimiwa Raila ve ĩvinda waneenie mpaka asya, Mheshimiwa Kalonzo anabwekabweka. Na ĩtina saũka kũmũkwata mbau Kalonzo, saũka asya Raila tosha kwa mara ya tatu. Yu ĩkũlyo nĩ Raila Odinga, kavinda kaa ũkwasya nũkwĩka consultations. Ndinesa iwa yasya nũkũka Ũkamba. No noni amwe mayasya maiweta kũla ũkũthi, o stories ũtembea. Ndinew'a ndambũka yake ya Ũkamba kana nũkũka Ũkamba kwĩka consultations na Akamba ila consultations ũkwĩka. Ndĩsĩ kana nũkwĩsa ũka. Nĩ kwonany'a kana Raila Odinga nũtũmĩaa ĩlembeta ya Ũkamba naĩ, na ethĩwa nĩ ũsũngĩo nĩ yĩĩ, etũmĩa ĩlembeta ya Ũkamba naĩ nginya ĩndĩĩ? Nũndũ kwĩ andũ amwe mekwasya Raila, ve ndeto Kilonzo wetie, ndĩsĩ aisye kana Raila nĩwe kyaũ kwa Kalonzo. Ve kĩndũ aisye, nĩwe ndawa ya Kalonzo. Yu Raila e ndawa ya Kalonzo. Ve amwe mekwona maybe Kalonzo nũkũka pia, asye Raila tosha kwa mara ingine. Raila Odinga nũtũmĩawa ĩlembeta ya Ũkamba naĩ, na etũmĩa ĩlembeta ya Ũkamba naĩ nginya ĩndĩĩ? Before nĩsũngĩa kũlyo kau, ĩva ve heated debate nenda kwĩa Akenya maikasalimu Kilonzo. Tafadhali. Maikamũkethye. Nĩneene SMS va. Ndũkanengane namba ya Kilonzo. Aende yu ngoma some. Kĩseveni. Of course, nĩwĩsĩ kana ve vinya mũno kũtetea serikali ĩla wĩvo, na wendo ngũmbaũ. Ngũmbaũ ĩkavinga metho, na thick skin, ĩkatetea serikali ũsu wili, kwata mbombya. Kilonzo nĩ ngũmbaũ, nũkwete mbombya, na ĩndĩ mboo ĩthi ena ũtwanga, lakini nĩ sawa. Vaa kwa Ũkamba na Raila, na kĩndũ kya mbee nĩsĩ kana Akamba methĩawa me diehards ma Raila. Twasye almost like 80% Nĩmenthaa makwete Raila mbau mũno vyũ nesa. Na Raila nĩwĩthĩaa ekwetye Ũkamba mũno, na nĩ kĩsio kĩmwe kĩla kĩthĩwa kĩkwete Raila, ĩla yĩtawa opposition mbau. Kwambĩĩa 20 tene mũno. Na Ũkamba yĩ katika opposition myaka mingĩ mũno kwanza, nũndũ wa kĩtumi kĩu wa kũkwata Raila mbau na Kalonzo. Na Raila no wĩsĩ, nĩwĩsĩ atũmĩaa mheshimiwa witũ Kalonzo katika kwosa Akamba ĩkĩe katika ngalĩkonĩ ya kwake. Na yes, Akamba nĩmakisye kana nĩmesĩ Raila matũmĩaa naĩ. Nũndũ nũkumbũka 2022, Kalonzo nĩweetiwe interview. Na kĩu kwa Mũkamba kyaĩ kĩndũ kyaĩ o, kĩtaĩ kĩseo kwĩta o mũndũ interview. Na wenda atw'ĩke running mate, na bado na ndaamũsa kũkosa running mate. Lakini tweumĩsya, tweumĩsya na yu o yu, kĩla kĩvo nĩ kana nĩ Kalonzo nĩwaminie kũngama aasya, we ndakenda e running mate wa Raila. Lakini ndwĩsĩ nesa vyũ kana nake Raila ndakenda e running mate wa mũndũ. Ona eka nĩwetee vaa kana Raila ndakenda e running mate wa Ruto. Raila akaũngama, akaũngama. Na proposal yake ĩkethĩa yo very simple kana either Ruto, kana nĩ Kalonzo, kana nĩ Riggy G, methwe me running mate wake. Vaingwa ũndũ Raila ũketĩkĩla aasye kana we akatw'ĩka running mate wa, ndesa kwĩtĩkĩla kĩu nakyo. Kava isiasa ikathela, kũu ithi Ũkambanĩ. Twĩsĩ nesa kana tũkwatĩa Raila kya mbee nĩ kana twĩsa kwĩtha Raila e running mate witũ. Kĩu twambe kwĩkĩa X. Kya kelĩ, nde ĩvinda ĩmwe Raila ũkasya Kalonzo tosha. Never. Ndakasya Kalonzo tosha. Nũndũ wa ũndũ Mũinde wĩtie vaa character yake, nĩ mũndũ wĩ ego nene na pride nene. Na nĩwĩsĩ nesa kana, not in a bad way, lakini mbaĩ ya Mũkamba nĩ mbũthye politically. Kwĩthĩa nũndũ kĩkavũ kya Mũkamba kĩ siasa kĩna kula mbingĩ. Na Mũkamba nĩwĩsĩkĩe kana aũngeme e weka, ate na backing ya mbaĩ ila ingĩ, nde kula wĩsa ũkwata. Na yu waisya, nĩ masiasa makendea makasya Kalonzo waũngama wĩ weka, we ũwete kyaũ ta Ũkambanĩ? Twosa Central, twosa Mombasa Coast, twosa Nyanza, twosa Western, twosa Rift Valley. Yo mbaĩ ya Mũkamba ve kĩndũ yĩsa kũete in terms of mũsumbĩ ĩte na backing ya andũ ala angĩ. Wĩthĩaa masavu, nũndũ siasa nĩ masavu, wĩthĩaa masavu maũlikana nesa. Kwoou, kĩla kĩ maana nĩ kana nĩtwĩsĩ kana tũkatw'ĩka nĩtũkonsult Raila, atũkonsult kana tũmũsupport, kana tũsupport Ruto. Wenda akasupport Ruto, we enda tũsupport Ruto. Na Raila akatw'ĩka nĩũsupport Ruto, maũndũ nelĩ. Amũsupport, we atetheke ta mũndũ, syĩndũ syake. Lakini ti amũsupport, ese ũtw'ĩka running mate wake. Okay. Kĩu nĩ kĩndũ wĩsĩ mũno. Raila vaingwa vandũ ũkaũngama siasanĩ sya Kenya, ende running mate wa mũndũ. That will never happen in Kenyan politics. Kũu kĩ Ũkambanĩ nĩ kana ithyĩ Akamba, wĩle kwambĩa ũsoma tũkamanya kana ithyĩ ta Akamba tũi ũndũ twĩsa kũkwata mũsumbĩ tũte na backing ya mbaĩ ila ingĩ. Na mbaĩ ila ingĩ tũkoosa va twasisya va mbee twaĩle kwosa mbaĩ, twaĩle kũsisya vaa Central. Ekũyũ nĩmew'aa me kĩndũ kĩmwe na Akamba. Na that's the Central Mount. Vu nĩtũũka. Nendaa o kwa mĩtũkĩ nĩ kenda tũkasome SMS nĩ kenda tũsyoke tũke tũminũkĩlye vu kwa alliances isu. Nendaa tũminie vu kwa Raila Odinga na lendete Akamba. Na nĩwasũngĩa. Ĩĩ, nĩwasũngĩa nesa. Asante. Sawa, sawa. So, Kilonzo, o kwa ndatĩka o nini, o ta syathi mũno itano kwa ndaia. Ĩlembete Ũkamba. Ĩvinda nĩyo ĩno ya kwĩthalĩkany'a vyũ na Raila Odinga. Mathi va? Nĩ ĩkũlyo. Nĩ ĩkũlyo. Erastus nĩngwĩa nĩsyaasya mũno kĩla kĩteũwetwa, kana na kĩĩ kĩũwetwa. Ĩla tũkwĩkala nthĩ vaa twĩ Akamba, na nĩkyo ona Fred ai struggle kũsũngĩa ĩkũlyo kethĩa ndatĩka itano syathela, nĩwethukĩĩsya wakĩte ũnoa matũ vai kĩndũ. We ĩla yu ũkwĩa Mũkamba evetane na Raila, ethi va? Kũu Mũkamba endevekana na Raila. Yaani, akitie kuforcewa. Nĩ waona, nĩwĩsĩ mfungwa hachagui jela. Ai. Yaani, weta Akamba wafungwa? Raila nĩ prisoner witũ. Yaani, akitie ũtwia prison. Some prisons don't have walls. Akitie ũkwata Akamba mateka ũmbwa. Na yu kwanza yu vala kĩĩ o yu yu. Akitie ũtũsukumĩa konanĩ weethĩa tũyĩyumya. Nũndũ nĩkyo ũkwona ĩ, nĩwĩsĩ nesa ki ũndũ Mheshimiwa Kalonzo ũtwĩa amũsavotiĩte. Lakini ĩla ũkĩie ũkũthiũũka, vandũ va mbee ũnaĩle kũthi auma kwoo, anaĩle amba ũlandi kwa Mheshimiwa Kalonzo. Ũsu w'o nĩw'o ũw'o. Anaĩle amba ũlandi Ũkamba nũndũ wa support ĩla Akamba tũtwĩe twonetye Raila, nũndũ wa loyalty ĩla Kalonzo ũtwĩe onetye Raila. Lakini yu sisya, aendete kũndũ ta Coast, atiĩte o Kalonzo vaa. No, nĩkĩ? Nũndũ nĩwĩsĩ kĩ, yu oyu Mũkamba vala ũĩ, vai vandũ vangĩ ũthi akatetheka. Yaani, yu Mũkamba, yaani, akĩtĩte kwĩkĩwa prison, akaumĩwa vu, nĩ lĩu wĩ fridge-inĩ, akaumĩwa vu saa sya ũlĩka. Yaani, yu Raila yu onaa Akamba. Na w'o ũsu nĩw'o ũw'o, nĩ naitũ ĩtwetĩkĩlile ũtw'ĩka lĩu wĩ fridge-inĩ. Tũkĩtaa ũsu saa ila sya ũlĩka. Yu kĩla twaĩle kwĩka, nanye Erastus naĩ naku va. Na nĩkyo kĩtumi wĩw'aa saa ingĩ ndineena nginya ngew'a kwĩta methoi vaa nũndũ ndakwĩte handkerchief. Raila atalikĩte vala ve Ruto, nesũvaa Akamba, Kalonzo semba wamba ũkwatana na Ruto. Nũndũ Raila o akasemba vo, ngewa ye, Raila ndew'a na Ruto, sijui we nũĩte, sijui aya, ũla Raila nĩwooka akwatana na Ruto, yu twatiĩlwa va? Twatiwa tũsuĩte mũtĩnĩ. Yu eka nĩminũkĩlye nũndũ wĩnengete ndatĩka 5. Ngũtavye yu kĩndũ Mwinde ũteĩtĩkĩla. Ĩĩ, na nĩvo twendete kwake. Yes. Ndeto ta ii Mwinde ndendaa ĩw'a. Yu eka namba ũkũtavya kĩndũ. Future ya Ũkamba yu nthĩnĩ wa 2027 ndĩ vandũ vangĩ eka silikalĩnĩ. Yaani Mũkamba kuma 2027 alea kwĩtha silikalĩnĩ Erastus. Na mũndũ, Mheshimiwa Ruto methe makwatene na Raila, na Mheshimiwa Ruto aivĩta, siasa sya 2032 iivangwa nĩ ũtavĩsya vaa Mũkamba ndaketha e factor. Yaani isu iketha yamba ũprove andũ ĩ. No wose maeneo angĩ ũtiĩte Ũkamba, no ũkavĩta kula nesa kwakya. Yaani ũtena ũtekwĩw'a wĩ mũvinyĩĩkĩku. Ndeto yakwa ya mwiso kĩpengelenĩ kĩĩ nĩ ĩno. Andũ, ve kĩndũ kĩmwe matekũelewa kuhusu story ĩno ya Raila Odinga na Kalonzo wa Musyoka. Raila Odinga ndavaluĩaa Kalonzo wa Musyoka ta mũndũ wĩ mũsimamo, nũndũ nĩwĩthaa esĩ. Ona Kalonzo ngamwĩkĩthya interview me na Martha Karua, na ngamwĩa we nũvalũkile, Martha nũvĩtie, Kalonzo oko ambose mbathatĩte, akasya nyie ngasapoti Raila nĩtha nĩ ndia ya mwĩso, lakini nesa ũmũkũnĩa simũ, ayũka, ayũlwa kana asisye eka kĩu nũkũtw'ĩka ndia, ayũka ĩngĩ asembete, ayũka ũnsapoti. Yu Raila akuaa Kalonzo. Asante. Nĩngĩ twaisye nĩ ya mwisho. Mina, mina. The only way out kwa Kalonzo wa Musyoka nĩ kũjoin silikalĩ, na ndakajoin under umbrella ya Raila. Eka ngũtavye vau nĩvo ũkwĩsa ũkosea, nũndũ we no ũkĩte silikalĩnĩ vai nzĩa ĩngĩ. Konanĩ ĩla ũĩ kuma vau asonge mbee no silikalĩnĩ. Ndakoke ungu wa mwavulĩ wa Raila, oke ta Kalonzo wa Musyoka we mwene ena bargaining power yake. Asante. Akasya nyie nĩna kĩĩ mesanĩ, nakyo kyakwa nĩ kyaũ ũu. Ũu now'o ũkũunĩka. Lakini atwaa ngoinĩ ya Raila, ĩla ũthiũ ũkuawa nayo ĩ Raila akathi ũkaw'a asũngasũngangĩtw'e. Ai, no. Mwinde, twavu twĩminĩa vu, ũkatũmĩa ndatĩka nini wĩka o nesa. Mwinde, Kalonzo yasya, twĩthaa twĩkĩtwe fridge-inĩ, twosa wasa ĩla twenda ũlĩka. Atũmĩa that word. Ti mũkoti direct. Ndiongelela ũvu, ũmũnthĩ nĩkwatya nĩtwona Gachagua ya kũũkamba. Na wasisya, nĩsinamba ũsisya ala mavikĩte kyathĩnĩ nao. Nasisya attendance ya leaders ma Ũkamba, aingĩ nĩ ma, kana onthe ma Ũkamba ala me ĩvu nĩ ma kyama kya Wiper, nĩ aligned to Wiper. Nginya organizing secretary, mũyumbe wa Kathiani, Robert Mbũĩ, aweta nũtũmĩtwe nĩ Kalonzo ũtũmani. Kalonzo aĩ mwingĩ kũya Kamũw'ongo kyathĩnĩ kĩngĩ kya kanisa. Nĩetete, kana nĩenda kwasya kana ũnyanya wa Ũkamba na Gachagua nĩũkwoneka wambĩĩe ũlika. Ndiete aspect ya Raila nĩkũlĩtye atongoi aa elĩ, ateti aa elĩ, ĩũlũ wa ũndũ ĩlembete Ũkamba ĩkuawa nĩ Mheshimiwa Raila Odinga, kana ĩvinda nĩvikie ya kwĩyumya. Atongoi akwatĩanĩa na Gachagua ma Kalonzo nĩ wonany'o wa kana yĩlembete ya Ũkamba nĩyambĩĩe kũlwa vyũ nĩ Mheshimiwa Raila Odinga. Nyambĩla vu Kilonzo aminĩla. Akamba mũiketĩkĩle ndeto sya Kilonzo kũi silikalĩnĩ. Kilonzo. Ĩĩ. Vau vai wĩkwatyo. Nũndũ silikalĩ ĩla yĩvo yĩ katika ĩla twĩta bahari chafu. Tũsyoke kwa Raila na Ũkamba. Nĩeka nembonenga andũ history. Mwaka wa 2013, twanengie Ruto, sorry, twanengie Raila kula solid. Twakũna kula ona mbee wa kwake Nyanza. Yes. Mwaka wa 2017, twakũnie kula mbingĩ ona mbee wa Nyanza. Nĩla twatw'ĩkie tũsyokeleele Akamba malea vyũ. Na ĩmũlilikana Mheshimiwa Kenyatta ithi Makueni. Mpaka eew'a kũuma Akamba. Nũndũ nĩwamanyie kaĩ maleilwe vyũ Kamba nũndũ wa Raila. Twooka mwaka wa 2022, Raila nĩwavũthisye mbaĩ ya Mũkamba. Na nĩnaisye, na nĩndũngĩlĩĩle vaa na nĩngũweta. Raila aminanie na Kalonzo wa Musyoka, kana ĩkoani ĩla Raila waĩ nayo na Kalonzo wa Musyoka, amũĩvie na Nandiko. Nĩw'o weewie ndiasya yaĩ strategic blunder ya ikakanda ya Kalonzo Musyoka kwĩtĩkĩla ethe chairman wa Nandiko. Ũu Kalonzo aminiwe nĩ Raila na maminana. Katĩ ka yu masũanĩa ma Raila na masavu ma Raila, Kalonzo nĩwaĩvie Kalonzo wa Musyoka nũndũ wa support na nĩmaminanie. Ĩĩ, na Nandiko. Kwoou nĩkyo nonie naenda AUC ndaneembotha na ndaneekea. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte kũsisya na kũtũngĩanĩa masũanĩa maitũ. Kĩla kĩngĩ nĩthĩtwe ndiekya vaa na nĩnĩwetete mala maingĩ vyũ. Ethĩwa Kalonzo wa Musyoka nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, aũngame ta Kalonzo wa Musyoka na ithi Kenya yonthe. Aeke kũkũna siasa sya kũtekea. Ona vaa kĩĩmanĩ, tũkwete ũtekea. Na nasya kyumwa kĩmwe, Riggy G aumie kwa Kalonzo, athi kwa Martha, no, amba kwasya Raila asyoka oke kwake, na athi kwa Martha. Kyumwa kĩmwe. Monday kwa Kalonzo. Wa katatũ kwa Raila. Wa katano kwa Martha Karua. Kwoou Riggy G ndena, ona kau ena, oyu nĩkwonekana ĩta wĩna influence kĩĩmanĩ. Lakini ngalĩko ĩmwe ya kĩĩma, nĩtwene kĩĩma East. Mheshimiwa Kindiki nũendee na ũcontrol. Kũu ndikwona mailekya. Na nĩyo ngwasya masavu ala Ruto ũkwete kwĩka oyu, akwete kũmantha ũndũ meli ĩno yake ũkũmĩtwaĩthya katika bahari chafu. Na bahari chafu, uchafu wa bahari nĩ Akenya mwene. Okay. Ruto aletwe nĩ Akenya. Na wenda akombany'a andũ asu onthe ũkwete kũmbany'a na ikula ikaa. Akenya makalea. Ĩĩ, Akenya makalea. Ĩĩ. Na twasisya ala mũkwĩw'a nzeve ũndũ ĩendee vaa ground. Ĩno twĩta ground ĩla real. Na mwethukĩĩsya ona andũ ma ndani make nĩmananeenie. Nĩwe mũnaiw'a Mheshimiwa Waiguru. Waiguru ĩi andũ, twembe ikala silikalĩnĩ. Ĩvinda yavika, tũkethukĩĩsya ground. Ĩĩ. O ũndũ wethukĩĩsye ground 2022, auma kwa Kenyatta, akaia Azimio, akasyoka kĩthukĩĩw'a ground, akaiw'a aje. Ngona ta mataiw'a ground ũndũ ili. Ground oyu nĩ hostile kwa President William Ruto. Na ground nĩtonya kũkua kĩla mũndũ w'onthe wa associate nake. Kwoou nĩw'o ngwasya pe opposition. Na opposition tũtamyene. Ĩĩ. Na opposition ĩsu yoka ũlikele ve nĩ hatari. Nĩ hatari. Ĩĩ. Thank you. Asante. Aya, na Kalonzo eti. Ĩĩ. Eti. Meta ngima, twĩte mboka. Tũkĩte vu yu, vu kwa alliance, nĩtũmanye isyo syĩtethya Mũkamba. Tũinavika vu. Yu nĩenda mu relax, mũtulie yu. Nenda ũsome SMS vaa vandũ va ndatĩka ta 30. Ndiosa simũ. Lois, wĩna simũ? Lakini ambĩa na SMSs, eh? SMS nĩsyo ngwambĩa nasyo. 23915. Na ĩndĩ Joshua, graphics master wakwa, nenda ũmbĩkĩe scrolls, maũtũmani asu maasyaĩsya vau kĩoonĩ. Ĩsethĩa no ũla ũsyaĩĩsye no ũkwona maũtũmani matũmĩtwe vau nesa ũndũ vailĩte. Aya, twambĩe na Facebook, Mũtongoi TV, Christopher Baluto wa Mũnyoro. Twĩ nake vaa kĩwanzanĩ, but kwĩanana na nasisya nĩona wa Mũnyoro aendee na kwĩthoosya we mwenyewe, mũvĩsĩ esũvĩane nake mũno, ndakese ũmwĩnũkĩthya tondũ weekiwe nĩ Raila. Yeah. Okay. James Muindi, Raila akũnaa biashara na mwene nthĩ. Eifanya ekosoa serikali na andũ make me nthĩnĩ ta maministers. Alike serikalini vyũ nĩ kana tũminane namo na ĩvia yĩmwe, kadi ya kura. Steve Ngene, Erastus kethĩa atongoi asu, woni wakwa, Mheshimiwa Raila Odinga kwa oyu e serikalini, oalete ndawa yake nĩ referendum, anengwe PM, Prime Minister, serikali ya Kenya Kwanza. Unfortunately, Mheshimiwa Ruto ndetĩkĩla kũsyoka kwĩ mwene nthĩ nũndũ nĩwĩsĩ nĩ kũvyũ. Lastly, there's a joke in bad taste of Mheshimiwa Raila Odinga kwosa kĩvĩla kya Pope. Yeah. Which one is, which to me is a joke. Oh, it's not good, you ngewa. Manoni wo mĩtandaonĩ. Ĩla opposition ĩwerwo nĩ Mũinde. Yovesya Raila poster ya Pope. Paul Kisiangazi, Raila is already in KK government and that is spells his retirement from Kenyan politics. Let him enjoy taxpayers' money waiting to be sent home together with Ruto in 2027. Sami Joseph, hello Erastus, hello. Kethya aeni onthe ĩkũmbĩnĩ ya siasa, kwaĩ mwathani wathanie kana Mister Raila Odinga nĩwavĩtie kura sya AUC tene etawa Doctor Kilonzo. Kwa mũkũlye wathani wake waendie ata, alafu aisye maũndũ ma Ruto nĩmavĩtie tene nginya 2032. Nĩw'o kweli Kilonzo? Pole kwa homa, nĩ mũnyanyau wako Sami wa Mũthama, nĩ vaa Mũlolongo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ Kilonzo. John Kamwele, Teresia Mutinda, Raila will be in the ballot. Meanwhile, aini ma gospel Ũkamba meenda kwĩkĩwa ndũlũ metho. Ndonga Manyũ na Kĩluma Mũnuka mena wĩmbĩmbĩ mwingĩ. Okay. Aya, vai mũndũ ũtesĩ kĩla kĩendee na aũme asu na aka asu. Kamũkũne wĩa woo. Katũkũna witũ wa siasa. Alex Chama, Mbuta Kĩthũku atindata nesa, Raila hana manufaa kwetu watu wa Wiper, na kama atakuja kwa Wiper, let him be ready to fall under Kalonzo, alafu ambie Muinde hata yeye hana bahati, hawezi kudanganya Wakamba eti anasimamanga katikati. Nĩtwĩsĩ aũngamaa na Ruto ĩvinda yonthe. Tavya Kilonzo anenge Kalonzo ndaĩa na mũndũ na athoni, na mũndũ, o ta mũndũ na athoni make, nũndũ asyaa Kalonzo ekĩaa ngee ya Rivers. Aki surely Kĩthũku, usiita Kilonzo tena kwa ĩkũmbĩ. He would rather be sleeping than kũtavya Akamba no, no, no nonsense. Boni Ben, nĩ Boni Savali kuma Makueni. Raila aile ũkĩla vala ve Kalonzo nũndũ no nũkũie, so eti kĩvĩla ĩngĩ akatetheesya Ruto kũvĩta. Scholastica Kĩthũka, Erastus, nĩ kanini kuma Kamuuane Mumando Salimika with the leaders Raila na Ruto both have interest. It's only time that if one of them don't benefit. Mutinda Musembi, don't you ever, I bring this guy with the miwani. He's thinking, Mũinde nani, Kilonzo ndio utapisie. Kilonzo, my friend, wambĩa Akamba, Akamba na, oh, wende we wambĩa Akamba na, hey, we, kina, Mũyomba hivi. We, okay. Kaniekele vau. Pastor Dan Kaninzomo, Erastus, Raila amechanganyikiwa kwa sasa, lakini atakaa na Ruto mpaka next year. Kwanza afaidike na watu wake wa Nyanza, kisha asimame kiti 2027, but Raila anaweza kumaliza vibaya in politics. Aema usisya nĩ Reverend Dan Kaninzomo, Mbukone Masaku. Asante sana, mũtavany'a. Pastor Jackson Kithuka, Erastus, Raila nĩwavalũkile Kilonzo aekane na excuse na aimanya tweteele mũsee ũũ, aimanya, mũsee ũũ atangaase mũsimamo wa kwatana na Ruto na siasa syambĩĩsye nĩ kũdili namo proper, kũmaveveta only one punch. W'onthe Sugoi na Bondo direct. Imagine syĩndũ sya last year June, ũmũnthĩ nĩw'o ũkũneenea. Aende tu Bondo kama hataki aibu. Damaris, Damaril, Erastus Kilonzo ni confused, ona ndamanya kula Kenya yĩ ndũkambĩle ũmwete. Ya. Vue Akamba, ekenga Akamba, nĩ Dama, nĩ Kanda Ndora. Kethanya mũno Ndora, Dama. Kyalo KE, Mister Erastus Ketheka vamwe na mĩnaa ĩsu yo, yu Ruto akasinda Kalonzo mena Gachagua nĩ ũndũ wa, akasinda Kalonzo mena Gachagua nũndũ wa sisya siasa sya Kalonzo vai vandũ ũvika, ũka vaa kwa Gachagua nĩ kũtoa, ũkũtoa, akũngũa. O aendee kũngũa, aendee na kũtoa. Ai. John Wambua nĩ vaa Masonga, ĩkũmbĩ nĩ sio, kethekai mũno, nĩmũkwatĩtye mbambam. Wĩ Masonga? Nĩwĩsĩ kwa mwana ũngĩ wa kũũ kwitũ wĩtawa Stephen Mwema. Mũtuku Katike, easiai pamoja ũvathitha mwingĩ. Asante James Kijana Musyoki. Hello Erastus, Raila nĩwaalikile serikalini na hapa ni 10 break. Bila break. Hasira watu wapeleke wa Munyoro. Hapa ajenda ni moja tu. Hashtag pamoja tuangamize mlima. Ni James Musyoki Likoni, Mombasa. Eric Kimeu, Erastus Ketheka, nĩ vaa syathanĩ Mbooni, Raila ndena mwanya 2027, nĩtwevangie tene, na bado ngũmbaũ sitũ MKJ, ũsu nĩ Mutula Kilonzo Junior, Wavinya, Enoch Makau, me bench mbele iko sawa, Wiper. Felistus, hello Erastus, kuishi na Raila ni kitu expensive sana. Ruto itamgharimu sana juu hakuna kitu atafanyia Wakenya. Okay. Jonathan Mbuva, Erastus, ngethesye ndongoi isu kwa woni wakwa, Raila e 50-50, nĩkyo kĩtumi ũkũmwona ayasya nũkwosa mawoni alika silikalĩnĩ ũmanye ĩla issue ya CJ ĩkethĩwa na mũsukumo ũngĩ in case ODM ĩkoosa kĩvĩla kya speaker mbungenĩ yĩthĩwa yĩ big risk to the KK government. Raila will eat this government from inside and na mahali atakuja kutokea, Ruto atakuwa amefinywa kwa kona, hawezi enda mbele wala nyuma. Raila's political career is now hanging on a hot wire. Samuel Mulei, Mike, okay, so, tũthĩnĩkĩie Franka, Mũkune Ones, easya, aiye, wakũna mũno we. Okay, okay, asante. Maũtũmani vaa nĩ maingĩ mũno. Nĩona mashini yakwa yamba kũkĩla kidogo. O ndatĩka ilĩ nĩ kenda ĩsethĩa na soti, kenda ĩsethĩa nĩtwaendeea na mbee ũndũ vaĩlĩte. Maũtũmani nakwa ũtũma kwa ĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ĩndĩ Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, ala ma mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Con Kalman Evans, Erastus Macho nne, ndaka, hey. Kalonzo andũ vaa measya nũkambĩla ũka kwĩ kũmbĩnĩ ya mbĩa Kamba nai, tũngamei na Kalonzo tũvalũke nake, nĩ Evans kuma Kĩlũngũ. Asante, Evans. Sylvester Sila, Raila is very keen with his political career. Let Kalonzo man up. We. Kĩthũku pamoja over pipeline twĩna Kalonzo mũvaka mwisho, mũndũ wĩna payslip ndesa kũkũnĩa kura Ruto. Sam Kĩswili, Kalonzo nĩũmbania mĩnaa ya Ũkamba tu. Ai. We. Samson Musyoka, kĩu waweta ti kĩseo. Erastus, kwa kũlya Kilonzo, ena Ndindi Nyoro nũũ ũla wĩsĩ Ruto mũno, nũndũ anatwĩie vai kĩndũ ona kĩmwe kya kũtethya mwene nthĩ kĩsa kwĩkwa nĩ silikalĩ ya KK, no ũvũngũ mũthei maendeesye. Nyoro ananeenie kĩu. Maybe isu nĩ ila clips sya tene kana AI. Ndinesa ĩva Nyoro aineena kĩndũ sya mũthemba. Sisi AI syĩkwete maũndũ maingĩ mũno. Mĩtandao ĩno? Nĩmekũea. Wĩsĩ ũguo vu ũkaĩkĩwa ngũa sya pop. Nzaũ Tunza yasya, yani, Kilonzo amesomea political science, kwani ko wasomea Saint Musomesa University? Na akatheka mũno. Lete namba ya huyo, na Macho Nne tumsalimie kidogo. 0738, Steve Ngene, nĩsomie ũtũmani waku, Samson Musyoka nasoma waku, Timothy Chalo, huyu mtu wa UDA ako na madharau sana, kama hata apologize kumtusi Kalonzo, maana kutusi Kalonzo ni kutusi Wakamba. Leviticus Ndambuki. Leviticus Ndambuki andĩkĩte ũtũmani mwasa kwa mĩtũkĩ nĩ ũsome. Raila next move is tripling in a dilemmatic move. Number one, between now and 2027, only one, just one year in separation. So he be like, would I be energetic enough to vie? Though in politics, age just a number. Number two, his hand in government resistivity difficult to pull out. He is three quarter in than being a quarter out. He's got no energy to pull his people where Ruto charged. Easya ata vau? Raila's fate on the current politics is predetermined. He has lost relevance to modern day politics due to his politics of greed and greed are pro in politics of populism. My take, Raila will not join the crossroads. Will not join the crossroads. He will stick with Ruto, but passively. He has nothing to lose, and like he has done before, his failure to grow someone else to inherit his populism, to him, it's okay. His people shall perish with the current government and be left in mud. Kawa West, represented Kenya Ndongo Isu. Asanti. Mũndũ ũnwĩtwa Joseph Musyoki, Erastus, kindly tell Mwinde it's better the Kamba people to be in government than being with Gachagua, someone who can't offer us any development. Justus Mutale, Ĩkũmbĩ loud and clear, Ovaa Mwatate namba 2 2027 nĩ Raila mwene kĩvĩla, ekalĩle nesa vyũ. Ngethesye atongoi asu onthe, maumĩa me kũma melika. Vincent Vinizent easya atĩĩ, kethwa kwĩkala silikalĩnĩ nĩ kũkengana ta Kilonzo, mweka vekale. Asanti. Wambua Kitili Kiliti easya, Erastus, please invite me together with Kilonzo on Sunday. Yeah, I give him a lot of information venye ground inasema Central Kenya, juu yeye ni mtu wa Machakos only. Asante. Na ĩndĩ nĩenda ũsoma yu maũtũmani atano va Facebook nĩ kenda nĩthi YouTube, Facebook, Lois B, Joseph Woke, Patrick Patu, Pati asya, tavya mũndũ wĩ Kilonzo, mũndũ ũsu wĩkĩ, aiye, kwĩkane. Kilonzo ngũie vaa wĩyũmbany'a ũkethwa ũkethetwe. Miriam Makeba, mũtwe wa Kilonzo mwa, no comment. Eric Munyao easya, kwa ngũlĩlye Kilonzo kana ve ũndũ maeliene na Ruto, nũndũ ũvũngũ no ta mũvw'anene mwa. Ehe. Nake mũndũ ũyũ nĩwĩtwa Janet Mueni easya, Erastus, hello Erastus, mambo, mwambie Kilonzo atoke hapo, tumechoka na serikali yao mbaya. Hata una aibu, Ruto must go. Asante Joseph, nũndũ wa kĩu weka. Philip Mwawi asya, enyewe Kilonzo ni wa UDA, yani ũvũngũ mwingĩ. Sasa how comes ati Ruto aliamua kuangusha Raila juu ya siasa? Kwani Raila ni mtoto aje akubali mwa Kilonzo we? Wa mũthya nĩ Virginia. Virginia ya Siekonyo yasya Kilonzo ndena point ya kũoppose kana kũsupport. Ndakae nĩ kũmbĩ nĩngĩ vaa tũyĩthaa tũyelwela mĩandatuo. We have a lot of talk, we have a lot to talk about Kilonzo. Kilonzo, you just wasted our time. Nĩ kũmbĩnĩ kabisa, nĩ vaa vota Masaku. Haya, asante. Ũndũ wa maũtũmani menyu, yu Sylvester wĩtetwe nĩ kyaũ na nĩnasoma maũtũmani maku. Kwanza we nĩngũsomie maũtũmani maku elĩ, ekana na kĩu wakwatya. Erastus, Kyama FM ũnatwĩie nyamũ ĩla mwosea ũta nĩ nthũku. All right. Aha. Katĩsomei maũtũmani ma YouTube. Aha, maũtũmani ma YouTube, YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Kwĩ nĩsoma maũtũmani ndatĩka vakuvĩ 30. Ninyoo nĩnooka vai na asante mũno andũ aa onthe mwendee na kũsyaĩĩsya. Nĩndonya ũlea ũsoma maũtũmani onthe, lakini osai ngatho syĩ mwanya. Benson Kinyua, Evelyn Helen, o wĩtawa Evelyn Helen, family yaku yĩna kura 400,000, ndĩsĩ ũkũlĩtye ũũ. Morris Ndekai asya Kilonzo elalakwa nĩ ũvũngũ ũla ũneenaa ũw'o ũla ũkũtavya. Ũneenaa na ũw'o ũla ũkũtavya. Hey! Oscar Erastus, tell Kilonzo, shida ya Kenya si rejection of finance bill, shida ni corruption. Period. Evelyn Helen, Benson wa Munyoro, chetu achana na hiyo. Victor Kitonyi, Kilonzo, umeshiba uongo. Kasongo number 2. Philip Mbondo, Nzomo, no ta ũkĩta kũsuspend Kilonzo ambe kuma ĩkũmbĩnĩ nũndũ ndena mwĩkalo ona mũnini. Ake ũtila mũinde na ndesĩ ũndũ ũkũweta. Ruto tawe, tawe, tawe. Gen Z tuko ritho. Hezron Kioko wa Kioko. Mũndũ ũkũneena Ruto eenda ũthimwa kĩlĩ. Peter Mutua, Erastus Veta, ai, asi, we, mko harsh sana bwana. Patrick Munziu, SHA ni ovyo, hakuna chini ya 650 Kenya shillings kwa saa hii. Sami Mutisya, Kilonzo is just a noise maker. Danson Muindi, Kilonzo nĩ ala andũ metawa kunda ngũtũme, ona eneena. We, Akamba nĩona no mũkweteelanga kula kuma kwa Raila ethĩwa nĩsyo mwĩkwetye. Ũsu wĩtawa Alfred Mua Masai. Alex Mutinda Kalumi asya, by the way, on a serious note, why do you we, ai, ici siasa we. Elijah Willy, shida ni corruption, si finance bill. Tell Kilonzo aache kuwa kaongo. Kilonzo wĩrĩga nũkenga andũ. Kwa sasa mambo ya Raila Ukambani sahau kabisa. Raila atongoeaw'a nĩ ĩvu. Ũsu wĩtawa Anthony Munyao. Nake mũndũ ũkwĩtwa, sinasoma tu. Nicodemus Manzi, kuna watu ndani ya ODM 2027 watasimama na Kalonzo, e.g. Babu Owino, Sifuna. Hata jana niliona watu wa Baringo wakituma Sifuna kwa baba asijaribu kushikana na Kasongo. Chalo Justice, I want to take this opportunity to congratulate our leaders today at Ikumbi and majorly Mũtongoi TV, which has been enriching the community politically. Government proxies are inorganic countrywide. Asante nũndũ wa kũkomenti wĩa mũseo tũendee ona ũthũkũma. Erastus, asante nũndũ wa wĩa waku, Stephen Kitole, nũndũ wa ũtũmani waku. Lakini vau, we, wakĩla mĩvaka mwa. Festus Mutiso, that man Kilonzo is more informed with current political dynamics. ODM will form government with Ruto come 2027. Ũsu akwata Kilonzo mbau 100 kwa 100. Richard Musyoki, tafadhali. Aya. Okay. Asante. Huyu jamaa mwana ataka mwĩmanya nĩ attack. Tumesalimiwa sana. Ũsu akũnĩte mũno. Kĩĩ nĩ kĩw'ũ Kilonzo ũkũnyusa. Ĩ mwana ũyũ ũkũlya Kilonzo enywa kĩ, kana nĩ kĩw'ũ nũndũ syĩndũ ila ũkũneena. Raila mambo yake kuisha Ukambani, Paul Musembi. Ini ambozizya yu. Yu ndisoma, nũndũ nona maũtũmani maingĩ vaa mwa target kale Kilonzo. Nĩkwatĩ that is enough for today. Ti sawa. Anastasia King'oo, ngethesye kiongozi wakwa Maanzo. Maanzo, wĩ vala wĩ nĩwaketheka. Nĩwatũmĩwa ngethi. Cephas Mulinge, sisi ndio tumefanya Raila famous, wacha aamue. Okay. Joseph Nyamai, Erastus, Kalonzo akijaribu kupatana na Raila tu hivo, venye najua Wakikuyu Mount Kenya watamchukia kabisa. Okay. Sebastian Paul, asu nĩ ala andũ ma mashambiki ma Kilonzo, ala makwetwe mũtavya ũndũ meũmũtavya. Musyoki Jackson, nyie nĩ mũleete mwĩtĩkĩle, o mũleete mwĩtĩkĩle Kalonzo nowe ũkaasakũwa nĩ Akenya. Asya Kalonzo nĩwe president. Philip Mackenzie. Ina ndatĩka 5 syosoma SMS na kwosa simũ. Philip Mackenzie, Erastus Muinde atũelesye ta mbaĩ ya Mũkamba tũthi mũlengo wĩva. Muinde wĩva ũtũelesye kĩu. Na nĩvo tũkũminĩa navo. Jackson Mauye, Kalonzo ndakethĩwa 11. Ũsu asya Kalonzo ndakethĩwa 11. Kana mbokela ũsu. Asante. Julius Nthenge, Kilonzo akilye please, atongoi asu angĩ maneene. Ũũ nĩ Machete GK, ngalĩko sya Daystar. John Mutinda, Raila mwa, he will be in the ballot, but onake myaka ĩsu 80 wĩkalĩte nũmanyĩte satani ti wa yika yake. We will have a runoff 2027 unless he decides to support Kalonzo following from China. Anasya China no yakonete. Easya Raila akwate mbau kana Kalonzo. Kilonzo not. Kilonzo not a Kasongo. John Nguthu, asante. AIC Kajiado Revival Choir. Sine kwaya nzima. Syaĩtye kũmbi. On behalf. Hello, on behalf of kwaya ya Kajiado. Naitwa Mukethya. Hello, mwĩe ana macho, mũtavye machoinĩ aume vu. Athipisi. Maũtũmani atano oka. Benjamin Benji, maũtũmani maingĩ vaa, naona mũileana na Kilonzo. This is Benjamin Nyolo from Waiyakako Ward, Makueni County. Brother Erastus, put this into account that Raila is now well known as the betrayal people of people, in brackets, that denies him a lot of votes from Kenyans. Felix David, no hope for Kilonzo, ekathĩĩa. Ai, ai, mũzee mũsu waku waweta nĩndonya kwoneka ta ngũuma na kanikĩle. Josiah John Erastus, mimi ni Wambua John kutoka hapa Githurai 45, tunajua Riggy G na Kalonzo. William Musau, presidency comes from God, so Ruto one term president, sai ni Kalonzo. Weka vau nake Kalonzo nĩ saa ndikĩte naye. Ũtũmani wa mũthya wa ngalĩko ĩno, Erastus ngethesye mũinde na ũyĩe Kilonzo avindie akundwe dos nũndũ ndekũelewa nĩ kĩla ũnũneena. Asante. Asante. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwondũ wa maũtũmani menyu. Nĩenda osa simũ. Nĩenda osa simũ. Nĩenda osa simũ. Kenda wĩsaĩthĩa nĩtwanania maũndũ nesa. Lois. Director Madam Lois, kindly nenge simũ. Kenda wĩsaĩthĩa maũndũ nĩ maĩla. Ti sawa sawa? Ĩĩ, aya. Enda simũ, kenda wĩsaĩthĩa maũndũ me sawa pia, me sawa sawa. Aya, hello Mũtongoi. Hello, hello, sir. Hello. Hello. Vaa ndiw'a mũndũ vaa. Hello. Evo, Joseph, se soti wasya. Hello. Nĩngũmwĩw'a, nĩw'a kwamba vaasa mũno. Simũ yake nĩ na thĩna. Kana nĩ yaku? Hello. Hello. Hello, sir. Ĩĩ, nĩneena nao. Lois, ongela wasya. Nĩ Alfred Ngesa kuma kũu Mwingi West, kũu Ngutani Ward. Oh, Ngesa. Yes, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nenda ũtavya mũsambo ũsu wĩtwa Kilonzo ĩ. Mũtavye. Kũboshe kumbe mũno. Ona kwanza e ĩkũmbĩnĩ yu atwĩka maũndũ mekaithaa mavau, twĩtha tũmbwekete mũno kwĩthĩa twĩkua twĩtana mũno twĩ ĩkũmbĩnĩ. Pole Ngesa. Ĩĩ, mavinda ala angĩ twĩthĩaa tũkua, lakini ĩla mũndũ ũsu wĩtwa Kilonzo ndekwĩka mathayũ maitũ ta Akamba, nũndũ Akenya aingĩ maumĩtye mawendi moo kuma kũla kwĩ silikalĩ ya Kasongo. Ũu tafadhali. Yu vaketha vasongetwe no ketha gĩkumbi kĩthĩa kĩine mũyo na kĩine mola, nũndũ mavinda maingĩ twĩkua nguza ngo, akika ngo sitũ nesa. Woni waku ĩũlũ wa topic ya ũmũnthĩ nĩ wĩva? Woni wakwa ĩũlũ wa topic ya ũmũnthĩ, ithyĩ maũndũ ma Raila. Kalonzo esa ũtw'ĩka nũkwata Raila tũketha twavalũka, ta Kenya. Ĩĩ. Kau twĩmũkwatĩthya kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo. Ĩĩ. Nũndũ kĩĩ nĩ kitũ ĩvinda yĩĩ na Gen Z matonya ĩthĩa me ngalĩko ĩla yĩ Kalonzo nũndũ kũlingana na andũ ala mawetaa Omodi na kina Matiang'i, ve mũndũ wĩne mwanya wa mwanya nesa teka wa Kalonzo. Ĩĩ. Lumu ĩla yĩvo kwa ĩvinda yĩĩ ya 2027 nĩ ya Kalonzo. Ĩĩ. Kau twĩmwĩkwatĩsya kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũvaka ndatĩka ya mwisho, ndakatate kũvũavũa nũndũ ona wĩva. Ĩĩ. Nashukuru kwa yote. Thank you. Mungu awabariki. Akubariki pia. Asante. Simu ya kelĩ, ũsu umĩte Mwingi West. Mheshimiwa Jalomo, nona ũtũmani waku ngũsoma, mwene Masinga. Hello, Mũtongoi. Hello. Ndasemba. Nĩwasemba. Nĩwathi. Ehe. Raila athi kũla ũkwenda. John Mbithi. Hello, Mũtongoi. Yes, nĩ Mũtũa. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Nĩ asante. Ĩĩ, mbongelele wasya tafadhali. Ngetheesya atongoi asu me vau. Ĩĩ. Kĩla ngwendaa kũneena ĩ. We, ũneena nesa mo tafadhali, ndiũkwĩw'a nesa. Nasya kĩla ngwendaa kũneena kũchangia katika ndeto ila siũneenwa ĩ. Nĩ vo vau yũka yu ĩĩ. Vai kĩndũ kĩthũku kũu ta kĩndũ kĩtawa kũkenga mũndũ mũima. Okay. Kũkenga mũndũ mũima kĩthĩaa kĩndũ kĩthũku nũndũ ĩĩ, ookĩlile asya. Ĩĩ. Raila nũkavĩta, eyu na ekwete nũkavĩta. Ndanevĩta, ũmũnthĩ oka ndeto ingĩ. Ĩĩ. Kĩla ngwendaa kũneenea vu nĩ kana Ĩĩ. mũndũ ta Raila Ĩĩ. nde vandũ ũkumĩlĩla katika wananchi ma Kenya. Ĩĩ. Kĩndũ kya mbee, ethĩwa con from the beginning, serikali ya Moi, Ĩĩ. ya Kibaki, ya Uhuru, Ĩĩ. na ĩno ya Ruto. Ĩĩ. Kwoou, o ta mũtumĩa ũngĩ waandĩka message wasya, Ĩĩ. Kalonzo kwonanĩswa na Raila nĩ kwĩvaka kĩko. Yes. Nĩw'o, vai vandũ Kalonzo waĩle kwĩthĩa akumĩlĩla mawonany'o matembeete na Raila katika macho Ĩĩ. ma wananchi ma Kenya. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno. Ĩĩ, na Kalonzo ngũtavya kwĩthĩa ĩvinda yonthe ũsiki na ĩvu yake, nũndũ nĩ mũtongoria. Last time ũkĩlĩe ĩvu athela ndola ya vandi, we nĩwavithile ndola. Asante. Na ethĩa nĩwavithile ndola ĩmanja nĩ ũmwe ũchangia katika corruption, nũndũ we wa mũya wananchi makũũmĩa. Ethĩa nĩwavitha ndola andũ maendeea kũũmĩa. Nũkwĩthĩa aisũngĩa. Ĩĩ, yu mwĩ Kalonzo amanya ũla ũndũ ũkũng'amana nawe kũtinda thayũ nze akũneenea kĩndũ kĩtaĩ through. Atongoew'e nĩ ĩvu na nĩwaĩe na anĩwa, nekalya na kũkila na kĩla ũĩte nĩ mũvea. Nĩ mũvea mũno kethania. Nenda simũ ingĩ itatũ. Hello. Nenge simũ. We, SMS ila syĩ vaa. Erastus Pipeline Tuned, kethĩa atongoi asu, Onesmus Ruben. Hello, Mũtongoi. Ai, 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 ai. Kalonzo mbĩtĩkĩle ndikasome SMS ĩsi vaa. Twĩna Kalonzo mpaka mwisho, Nicodemus, Nicholas Mutunga. Hello. Mũndũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Ĩkũmbĩ. Ĩĩ, hello. Ĩneena nao. Ũneenete ta mũndũ wĩtawa, ũneenete akatisa kuma vandũ vetawa Kamtũlĩla. Syongela. Ũneenete ta mũndũ wĩ katisa. Ĩĩ. Kuma vandũ vetawa Kamtũlĩla. Okay. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Nũmbĩw'a? Ngwĩw'ĩte vyũ. Ĩĩ. Endeea. Ĩĩ, ĩĩ, Ĩkũmbĩ vaa nĩ ngalĩ sya Kĩtengela. Sawa. Ehe. Kĩla ngwenda kwasya, nenda kwasya Kalonzo ataanĩsya na Laila vyũ. Ĩĩ. Nũndũ wona ĩ ataanĩsya Laila, Kalonzo nũkavalũka ĩngĩ. Ĩĩ. Na endi yu maikwata na either ngalĩ ya ũvinzani, either no Matiang'i, either no Gachagua, either no Kalonzo, tenda silikalĩ ĩngĩ ya kela yĩvo yu. Ĩĩ. Ĩĩ, tũikwenda yu, tũikwenda yu silikalĩ ĩla yĩvo nũndũ nĩ ĩtũnũe. Ĩsu tenda yĩondũke yu, either tũletete mũndũ ũngĩ ũla ũtonya kũtwĩthukĩĩsya. Ĩĩ. Na ũitavya mwana ũsu ũkwĩtwa Kilonzo yu. Nũkũkwĩw'a. Ma nũkũtwĩka naĩ nũndũ aendee no ũndũ ũmwe na aendee no tũthekee ĩla tũkwete kũũmĩa. Na nĩ makosa mũno. Kwoou ona nĩwaĩlĩte ũmũvetanga vyũ ĩkũmbĩnĩ yu ya siasa nũndũ ithyĩ tũendeea kũũmĩa aendee no tũthekee. Okay. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũtũmani waku. Haya, vatiele simũ ilĩ. Patrick Mang'oka Mawewe asya kethĩa Fred Mũsaũ sana kuma Sultan Hamud. Ehe. Nĩtele simũ ya kana. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi Kĩthũku, mwatinda ata? Nesa, naku watinda ata mũnene? Nesa, nĩ Mwanza kuma Kĩlui. Asante sana. Karibu vaa ĩkũmbĩnĩ. Ĩkũlyo yakwa nĩkũlya direct Mwinde. Mũkũlye. Mwinde, nenda ũtũtavye, ũndavye. Manifesto ĩĩ ya kĩmena ĩkwendeesw'a na andũ aa makwenda ũsindana na Ruto. Ĩkamatonyethya kũsinda o Ruto ĩ, kana ĩko kũmwaka o Ruto yũvika 2027? Nũkũsũngĩa. Alafu ngũkũlya Mwinde ũtũthaũkĩe clip ya Ruto. Vatonyeka ĩla ũnee Taita Taveta esũngĩa Martha Karua elonji kyama kyake. Oh. Ĩĩ, okay. Asante. Asante. Vau kwa Ruto, aisũngĩa kaya kina Karua nĩ vala ũnasya asu mai na agenda. Nĩvo tũkĩte ũminũkĩlya navo yu. Nĩkwatya vu, mũikolwe. Tuanze simu ya mũthya, Raila amechanganyikiwa kabisa, Mutinda Mwala. Mwema Chris Mwema, ekai aendee na kũtata. Nĩ Mwema Chris Mwema kuma ngalĩko sya Mua. Netete simu ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩthũku, atinda ata mwa? Inesa mũno Jackson, kwa ũko tũvingĩa. Ninye navinga suo. Nĩsĩ watata mũno kũna yalika nĩ ũka yu. Nĩ lazima mwa nĩkũnelike nũndũ nĩw'aa nĩ vata kĩvindi kyu. Ngai wa ũveveo atwetee kĩvindi twĩw'aa twĩ na ũtanu mũno nakyo. Asanti mũno, nĩkwatya wĩ mũseo. Nĩ mũseo vyũ mwa, no tũoma o tũla twĩkw'o, lakini no tũendee, si kawaida. Pole, kethya atongoi matongoew'e nĩ Kilonzo. Nenda kwambĩa kũkethya na Mũinde. Mũinde nose ngethi syakwa mũno. Na ngũmwĩa nĩ pole. Nĩkĩ? Akomanie na kana katesa kwĩthukĩĩsya mwalimũ ĩko koi kwĩ ũ mwalimũ Kilonzo. Nĩ pole, nĩ pole, lakini kila vu kimĩte ndea no mwelimisha ndikakwatye kĩla kĩendee. Na ngĩkethya mũtongoi ũsu wĩ mwĩso kabisa, ĩsyĩtwa nĩyekũla, lakini no nĩmwonangĩte ayũka na etawa Fred Musau. Ya Mũkamba. Fred Musau. Asante. Osa ngethi syakwa mwa. Na ethĩa wĩna kĩvĩla kũũngama nĩngũvoya kwa Ngai mũno ũvĩte, nũndũ twenda atongoi ma mũthemba waku ala meũkinyĩla vala Akamba makinyĩlĩte. Amen. Nĩ na makũlyo ngwenda mũno mũno nĩkũlye Kilonzo. Nũndũ e matukũ ooka vu no kwĩsa kwĩthĩa nũkwĩw'a mashambiki ma Mũtongoi TV o twĩ complain, twĩ complain. Nenda Kilonzo straight, kũthi straight direct. Nĩmũkũlye o kĩndũ kĩmwe ati, twĩw'e athũkũmi onthe tũtilwa mbesa nĩ kana twakĩwe nyũmba, affordable houses. Nũndũ nona etetea serikali mũno yĩendee nesa. Nende mũkũlye kana CS wa housing ĩsu anaisye kana mũndũ ũla w'onthe ũkũtilwa mbesa ti lasima akwate nyũmba. Na yĩĩ ngũtilwa mbesa, nĩthĩnĩte ũu nĩthĩnĩte, kana kakwa kailũngaw'a sukulu kaisoma. Nĩtilwa mbesa na iyakĩwa, ithi kwakĩa mũndũ tajiri oke ũthooa nyũmba ĩsu, nyie nga benefit na kyaũ na vai vandũ ngakĩlĩu mbesa syakwa isyoke? SHA, mũnene wake nĩweetĩkĩla suo kana ndĩthũkũmaa. Oyu ĩ, tũendee na kũa, SHA ndiũthũkũma. Ii mbesa twatilwa iitethya na kyaũ? Kilonzo, tafadhali, sisya kĩla kĩendee Kenya. No ĩthukĩĩsye ground ũndũ ĩkwatya ta akina Mũinde. Ĩthukĩĩsye ground, eka kwenda ũkengana. Kĩvĩla kyu ũnengetwe kya kunda ngũtũme nĩkyo kĩũtuma ũkathĩa mũvĩla ũtesĩ. Ithyĩ twĩ na payslip, twĩkakũnĩa mũnene waku kula. Kĩthũku komai nesa na no tũneene maũndũ maingĩ, lakini Kilonzo, amba kũ hold on, amba kũeka vyũ kũke kũmbĩ twambe kũneenany'a na atongoi ala matonya ũtwony'a nzĩa. Thank you mũno mũndũ ĩ Jackson. Sawa, sawa. Ngalĩko sya Kiambu. Lois, vena simũ ĩngĩ kana twambe ũngamĩle vu? Ĩketha yĩvo laininĩ twĩkamũvingĩ. Ndakese asye twĩ athũku. Nĩsĩ maybe onakwa no nĩse kwenda kĩvĩla. Hello, Mũtongoi. Ngavati wa kula, no? Hello. Simũ ĩsu. Watinda ata? Nesa vyũ. Ĩĩ, nĩneena nao. Ũneena na Rochas kamwana kaenda ũmbati kwa wĩnĩ wa Umoja Nairobi. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ ũtũminie. Naenda kwambĩĩsya na ũvoo wa Raila. Ĩĩ. Kĩndũ kĩĩ kya Raila kũtw'ĩka akwata Ruto, kwata kumya ĩvoya Ngai mũno. Ruto ata, na nĩ Raila atangaza ũnakya, aunga Raila mũkono. Ngai ila ivie namakũnie yu tũkomakũna nayo. Lakini njo tweteele. Ĩĩ. Kĩla ĩmwe kĩnakũnĩkie yu twendaa kĩ nĩwakwata na nĩwakwata Ruto koko. Oo, mwendou. Nĩkae tũkũmakũna ĩmwe 2027. Kĩngĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩkwĩtwa makwasya nani, laiti mananu kũthũku, nũndũ MP wakwa Tũlũndũ namba nĩwavindisye Mheshimiwa Nimrod Mbai. Ũnamanyie Ngai nĩtũkũsyoona anamba ũvindya ambo kwĩthukĩĩsya. Ĩĩ. Nũndũ nĩ wakwa w'onthe atindoete Mheshimiwa Ruto mai, nũndũ avindĩte kĩndũ mũno, na ndete video wa vaĩ kũmbĩnĩ wa ndakũmena kawaya. Ĩĩ. Twambo mazamũlya. Ũmwosa mũsyĩ. Na mwana etawa Kĩlonzo. Nũ Kĩlonzo no maũndũ nũndũ nĩsĩ nũkũkya mbũzi aka kawaya, nũkũlewa ũmalũka vu avaka mũsala. We, ĩĩ. Aka Kĩlonzo aneena, nũndũ ekĩte ũndũ mwatumwa, oneka atumwa nĩ kawaya amwe wa kĩkavu sya silikalĩ. Kũka na kĩngĩ ngwenda weta. Ĩĩ, wĩmina. Kĩngĩ na ya Kalonzo, ĩĩ, ndo vandũ endete. Ĩĩ. Kalonzo wĩ 11 mpaka mwisho. Asante. Ande. We. Lois ũngamĩlya vu. Nĩ mũvea mũno kwa ala mwakũna simũ, ala mwatũma ma SMS. Kwa mĩtũkĩ Mwendwa wa Thĩnũ, nthĩnĩ wa Mbua Kalĩti, Erastus kule Kilonzo, huyu Kilonzo, ask him kwani 2023 finance bill haiko juu yeye anaongea mambo ya 2024, si bado kuna pesa za finance bill. Jemai Manduko ya live from Matuyata, Mũtongoi. Asante. Christopher Muli Kĩthuva, kethya atongoi asu, asante. Honorable Mutinda Taalu yasya Raila nũtandamele, watch live from Mbitini. Weta Mbitini ya kwitũ Kĩtui kana Mbitini ya we Makueni kwa Mũsaũ. Bernard Kũmanda. Ene Kĩng'onzi yoka, watch live, Mũtongoi TV live. Asante sana. Maũtũmani ndimina onthe, nĩnathanie kana nĩngũsoma ũtũmani ũmwe vaa wa Mheshimiwa Kyalo Mumo, MCA wa Tũlĩmanĩ. Yasya nĩkwatya mwatina nesa Erastus vamwe na atongoi asu anyanya wa twatina nesa. Nĩnaatĩĩe the mighty advisor wa mũsumbĩ ũla ũnatwĩe Raila akoosa kĩvĩla kya AU nĩ Kĩlonzo yu. Na anatwĩa aema ũkwata twĩmũkũlya kwa nĩ atũtavye yĩu ko yĩnaemie. Kĩu nũsũngĩie na atiie e mwathani kana nĩ wathani ũsũĩtwe nĩ masinga mathei. Nĩenda ũndavĩsye mũnyanya wa Kĩlonzo kana ground nĩ mbĩndũku mũno, na nĩenda asyoke mũsyĩ nyũmba nene ya Wiper nĩ o vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Kyalo Mumo, MCA mũnyuve wodinĩ ya Tũlĩmanĩ kũya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni. Mũsaũ, twambĩe naku. Ndinew'a twona kũla mokũlyo ala maingĩ vaa. Ndĩsĩ makũlyo kana nĩ kyaũ kwa Kĩlonzo. Masinga. Na ĩndĩ mũindee na makũlyo kauta. Ku ndatĩka itatũ, itatũ. Mũsaũ. Twambĩe naku. In a summary, nĩw'a aneni. Na nĩw'a kana ũndũ nzeve yĩkwasya kana Kĩlonzo nĩwe e topic ya discussion katĩ kwa aneni onthe. Nzeve nĩ mbĩndũku. Na nĩũkumbuka mwaka mũthelu kana mwaka na nusu mũthelu, ĩla nĩtwokaa vaa nĩtwenthiawa twĩ divided. Ketha nũkwĩwa kwĩ andũ me support Ruto, kana UDA, na kwĩ andũ me katika ĩno opposition, Kalonzo na timu yake. Lakini yu nũkwĩwa kana nzeve nĩ kana kĩla mũndũ easya kana vai mũndũ ekwenda ngewa ya kĩsa kwĩw'a serikali ĩno yĩvo yĩikathĩĩwa nũndũ vaingwa ũndũ yĩkĩte Mũkenya ũtethekete. Kwoou kyamani kana andũ nĩmaweta maasya kana mo Raila twĩmwenda, na nĩ ũkweli, twĩmwenda, ndakoke kwa na Kalonzo. Kwenda Kalonzo nĩwaũngamie e weka, kwĩthĩawa Ruto ĩla aĩ president. Na nĩwĩsĩ kĩvĩla, lakini ĩla waendie kwa ĩla no patumie Ruto asinda. Ĩĩ. Ĩndĩ ataendie runoff. Ĩndĩ that runoff wĩnthĩa at least twasyokie ĩngĩ na nĩsĩ wĩnthĩa twasindie. Na ndeto kwa tũkie maani kana akakwatĩ Kalonzo kw'oko. Nũndũ mwanena nesa, mwene kana Kenya vala ĩvikĩte yu, vai mũndũ ekwenda Ruto na Kalonzo aũngame. Ona nthĩ atw'ĩka asinda, tũkakose runoff. Nĩsyo ĩkenda ĩkamasya kana tũkenda twĩ katika part of the government. Samo, nũndũ ngewa ya kwĩsa kwamba, na Raila twĩmwenda. Atũmĩte naĩ myaka mingĩ, ndakoke ekale na Ruto, mekale ku. Ĩĩ. Gen Z, na Kalonzo nake ayosa ũkũmbaũ, ĩthĩ kĩvĩla, ti Kenya yonthe, kĩla vandũ. Andũ mamanye ekuo na kĩvĩlanĩ, nũndũ nowe, so far nowe ũla Kenya ĩmwĩtĩkĩlĩte, nowe preferred candidate ũla wĩ maana Kenya. Ĩĩ. Na ena support ĩla. So, Thank you. Ethukĩĩsya na Akamba, tũkwatĩ kana kesi yako. Ĩĩ. Na mũndũ wa mũndũ etawa Ketika. Thank you. Kana kesi yako na mũndũ etawa Ketika. Mũvea mũno Mũsaũ, nũndũ ũtũmĩa ndatĩka nini mũno. Kilonzo? Nĩ wakũlya ngewa sya housing, ndĩ na, no wew'e ne nthĩ we. Nĩngĩ tiwa wew'e. O tũma ndinasoma onthe. Lakini tiwa ũkũ expect ya ũkĩ ũtiwa? No, kana kaivoai. Singano wĩvo, lakini nĩw'o, nĩwĩsĩ Erastus. Vata singano. Mwaka wa 2022, ndiĩkala vaa Ĩkũmbĩnĩ, neeaa o Akamba o kĩndũ the same. Raila o ndakavĩta. Mheshimiwa Ruto nĩwe ũkavĩta. Ngatalĩlwa syĩndũ. Nĩ kĩng'ei kya mĩũnda. Si, natalĩlawa syĩndũ mbingĩ na ngamea ĩ. Nĩ sawa, nĩnĩsĩ Ũkamba Mheshimiwa Ruto nũleetwe. Lakini yu Ũkamba ti w'o Kenya. Kwĩ maeneo angĩ mamwĩtĩkĩlĩte. Na nyie ta Kĩlonzo mwana Mũkamba, nekala nthĩ nakũna esavu kũla wĩtĩkĩlĩtwe na kũla ũleetwe. Kula sya kũla wĩtĩkĩlĩtwe nĩsyo mbingĩ. Yu nĩenda ũtavya o Akamba maitũ kĩndũ o simple. Nĩwĩsĩ nyie wĩa wakwa, nani Erastus, nĩ kũneena ũla ũw'o, na sometimes ũvũngũ wĩ mũyango wĩ ũw'o. Kũte ũw'o. Okay. Mũndũ wa ũneena ũw'o mũno nĩwĩthaa ate kandũ nesa. Lakini yu yĩthĩa yu naw'o ũsu nĩw'o ũw'o. Okay. Ve ũw'o ngwenda ũtavya Akamba. Nĩ kenda nĩsũngĩe ĩkũlyo yu ya housing. Ĩĩ, kwa ndatĩka 2 tafadhali. Ĩĩ, ve ũw'o ngwenda ũtavya Akamba. Ndatũmine. Nyie nĩnĩsĩ nesa vyũ Mheshimiwa Ruto nũleetwe Ũkambanĩ mũno. Na kĩu no kĩkũeleweka nũndũ ndongoi yitũ Stephen Kalonzo Musyoka nde side ya Ruto. Isu no siasa sya kawaida ũndũ syĩndũ ikũnĩkaa o kawaida. Lakini pia nũseo tũketĩkĩlana kwĩ kũndũ kũngĩ wĩtĩkĩlĩtwe. Twekeasya Kenya yonthe nĩkwatanie na yĩ against Ruto. Nye ũmũnthĩ nĩ Roysambu. Na twĩ kanisanĩ yĩ na andũ over 40,000. Nĩkwĩa ĩkanisanĩ yu keka nĩwĩ vau. Wona perspective totally different na kĩla Akamba yu meũneena vaa. Na yu thĩna nũmwe, Erastus. Ĩla ũkwĩ convince kana we ũndũ wĩsilĩtye nĩw'o kĩla mũndũ ũngĩ w'onthe ũkwĩtha esilĩtye Kenya, wĩtha we mwene wamba kwambĩĩa na kwĩkenga. Nũseo ũketialĩlya mwanya wa ĩ. Ve nye maamuzi makwa naa, lakini ve mũndũ pia ũtekwĩtĩkĩlana na asu namo make naa. Na yu ithima ĩ, ketha nye nĩngwendea Mheshimiwa Kalonzo ũseo, nĩ ngalĩ yĩva nekya metho ngwona yĩna kula mbingĩ? Kĩndũ kĩĩ kya Gen Z, eka ngũtavye kĩndũ, Erastus. Na atongoi aingĩ mekima nthĩ flat nũndũ wa kĩndũ kyu kya Gen Z. Erastus, nye nĩ myaka 18, 19 noosa kĩvandĩ. Vai kĩndũ Gen Z mekwina, nye ndainaa, nye nĩ millennial. Nĩ ĩtina wa Gen Z o vani, nĩ millennial. Lakini yu thĩna ũlikĩlaa vaa, syĩndũ ii syonthe tu ineenawa, ineenawa saa ila kũte siasa. Ve mwini wainie asya ĩ, twavika saa sya siasa, Akamba ĩmamilawa, ti Akamba me oka, nĩ Akenya. Nĩkĩ? Nye Kilonzo, for example, natw'ĩka nĩngwenda kĩvĩla, nĩamba ũsisya Gen Z ũla ũvw'aa ta mũtongoi. Nengĩ yu Kasmuel yu nde ngusunĩ ya Raila. Ve vaendaa ũyu. Nĩamba ũsisya Gen Z ũla ũvw'aa ta ũtongoesya ala angĩ. Nĩmwĩe nenda ũke wamba ũtw'ĩka blogger wakwa time ĩno ya campaign. Na noimbũmbanĩsya imwana ingĩ itano ngamũĩvaa. Nũsĩ yu Gen Z ũsu ambĩĩa ina Kilonzo ta wĩa, nũndũ nde wĩanĩ. Nĩwambĩĩa kũ earn mbesa. Na area yake ya influence ũu. Erastus nake ose angĩ pia amaĩve ũu. Okay, Kilonzo. Mwinde nake angĩ ũu. Nĩndaelesya Akamba o kĩndũ kĩnini nĩkenda nĩkinye nthĩ. Yeah. Ndatĩka yu ĩmwe. Movement ĩsu yĩ ĩmwe yũkaa kũ fragment ũu saa sya siasa, nũndũ kĩla mũndũ ethaa, kĩla mwanasiasa nũkwenda kura sya youth. Na nũkwosa aya, nake ũsu ose asu, namo asu, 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 aya. Wĩthĩe yu by Gen Z ala manaĩ vamwe mambĩĩa ũvũana mĩtandaonĩ nũndũ mesa support andũ different. Yu ndũkona mindo mũsukumo ũmwe wa Gen Z. Gen Z kĩvũlwa. Asante. Eka nĩsũngĩe ũla wakũlya story sya housing. Ĩĩ, kwa mĩtũkĩ, kwa mĩtũkĩ. Nye last 2 weeks nĩnaĩ UK, London. Na ũndũ nĩne, ve Mũindi wa, nakomanie nake Heathrow Airport. Heathrow Airport nĩ airport ĩmwe nene yĩ UK. Elesya yu ya housing mĩtũkĩ. Ĩĩ, ambĩkalya nthĩ, angũlya ĩ, nĩona nĩnekĩte bakoli na flag ya Kenya. Angũlya nĩona wĩna flag ya Kenya kw'oko, wĩ Mũkenya? Namwĩa ĩĩ. Ambĩa ũka, ũka, ũka. Ambĩkalya nthĩ vandũ mũkaawanĩ, andũĩa kĩkombe kya kyai, andavye kĩndũ. Ambĩa we ndwĩsĩ Kenya, nĩenda ũkũtavya kuhusu Kenya. Ambĩa mwanake nĩenda ũmbĩthukĩĩsye. Nĩwene housing program ĩla ĩendee Kenya ũmũnthĩ. Andũ nĩmakwona tũikwata i nyũmba na maiema ũsupport housing program ĩsu. Lakini housing program ĩsu nĩkyo kĩndũ kĩla kyookĩlilye Singapore, na nĩkyo kĩndũ kĩla kyookĩlilye South Korea, nthĩ isu syĩ ilĩ. Namũkũlya kyookĩlilye ata kwambĩlĩsya? Ambĩa, na nĩkyo kĩkĩkĩte yu vaa Kenya. Ambĩa, nzĩa sya kũresuscitate economy sya silikalĩ mostly syĩthaa itatũ, na ĩmwe yayo yĩtawa stimulus package. Stimulus package nĩ kwosa mbesa, silikalĩ ĩkosa mbesa, ikaitwaa nthĩnĩ wa economy, ikambĩĩa kũcirculate. Na nũndũ silikalĩ ya Kenya ĩnalikile yeethĩa vate mbesa, nzĩa ya mbee ya kũkwata mbesa nĩ kũtax andũ. Now, maseũvya tax ĩkũtũmĩka ta stimulus package, moosa mbesa isu makairecycle back to the economy na ĩsyĩtwa ya kwaka nyũmba. Ve mũndũ ekũlĩtye direct, nyũmba isu simatethya ata, nĩsiũmavikĩa, yes, nĩmavikĩte? Mina vau, yes. Nenda ũmũsũngĩa. Yu nyũmba isu syĩ na kũndũ kwĩlĩ. Kĩndũ kya mbee nĩ ũtetheesya economy yitũ. Kĩndũ kya kelĩ kũkwata nyũmba. Na nũseo wakũlya nũndũ na andũ aingĩ mangũlasya na ngamaelesya. Nĩ kenda ũkwate nyũmba, wambaa kwĩregister na kĩndũ kĩtawa Nyumba Yangu. Boma. Sorry, Boma Yangu, sorry. Ũitilwa mbesa isu ũte registrĩte na Boma Yangu, mbesa syaku syĩkita kwa omana. Nũseo ũkeregister na Boma Yangu ketha nũkeie ũtilwa mbesa. Na weregister, ndililikene ĩ code nesa, lakini nathi nĩngũũtavya Erastus nĩ kenda ũtangasie Akamba. Nũndũ nĩ kyaw'o Akamba nĩmeũtilwa ala mena payslip. Na mũndũ ũitilwa nĩwaĩlĩte kwĩregister na Boma Yangu. Boma Yangu weregister nayo yĩkũkũlya nginya wĩ kaunti yĩva, wĩenda nyũmba ĩkwĩtha yĩ kaunti yĩva, ũkaweta kĩla kĩndũ. Ketha wĩ kaunti ya Masaku. Kwoou mũndũ yoyote ũkũtilwa eligible to kwaka nyũmba. Na ĩ nyũmba nũndũ nĩ continuous. Ti kĩndũ kĩũthela ũmũnthĩ. Eventually, kĩla andũ ala meũtilwa makakwata. Asante. Yes, eventually. Mwende thokita kwaku ve andũ nĩolĩtwe nũsoma maũtũmani moo ma TikTok. Asante. Nĩkwĩka kana twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe TikTok. Joshua Ngila, asante. Nicholas asya nĩ mũtie kuma Masonga, Kalonzo ndavosa mũsakwa. Dani asya silikalĩ ĩkũlikwa nĩ mwĩendei ko ya mũthemba wĩva, akatheka mũno. Solo Mũthenya akasya tuned Munich, German. Ngethesye Fred Ngũmbaũ ya Mbitini kwa petwa kwa Chongo? Kwa Chongo. Kwa Chongo na mĩnaa yonthe ya Kavũthũ. Etawa Solo Mũthenya. Ngalĩko sya Munich, Germany. Nake mũndũ ũnwĩtawa Mweni, asanti. Na ĩndĩ mwana ũũ wĩtawa Kilonzo. Ni scam, ambe kũtulia. Asante, Mwinde. Eka nambie na mũndũ ngũli ũmbĩie mbithaa katĩ. Ithyĩ ta analyst tũũngamaa katĩ, na ũvanga witũ nĩ mũĩ, ũtemaa mbee na ĩtina. Aisye wĩthaa ũngalĩko ya Ruto. Ĩĩ, kwoou ũvanga witũ ũtemaa mbee na ĩtina. Kwoou ketha wĩ ala twĩtaa partisan wa ngalĩ ĩmwe mũno, na nĩ kwĩkĩlĩtw'e siasanĩ, nĩ kwona mũndũ ta ngalĩ ĩla ĩngĩ, lakini twĩkĩlĩtw'e siasanĩ. Okay. Ve mũndũ ũkũlilye Akamba maĩlĩte kũthi va. Na aisye vaa na nĩngũweta, ketha nĩtũkwenda kĩvĩla, tũũngame na agenda yitũ, tũeke kũkũna siasa sya kũtekea. Na ethĩwa Ũkamba nũkwenda kumĩla, naisye constituency ĩno na kau Kalonzo nũkũmĩvũthya, andũ aa meĩtwa Gen Z. Experience ĩla manaendie mwaka ũla ũnathelile, ndikwona mayũlwa mĩtũkĩ. Okay. Kwoou twĩthukĩĩsye ground mĩiva na measya ata. Pe mũndũ wakũlya opposition ya manifesto na, no, manifesto ya opposition na agenda ĩno yo makwete kũendeesya. Nĩasya, twasya kĩla kĩkĩkie kyumwa kĩĩ katika kũlaunch party ya mpya ya Martha Karua. Opposition mambĩĩsye kũtũmĩa strategy ĩla matũmĩaa tene. Na ndikwona strategy isu ithũkũma, nũndũ ground nĩ tofauti. Kĩla kĩngĩ andũ nĩmaĩlĩte kũelewa nĩ opponent woo nũũ. Ĩla waĩ kaũnĩ no nginya ũkaelewa opponent waku nũũ. O Ruto ena syĩndũ itatũ syĩ vaita kwake kĩsiasa. Kya mbee, nĩ mũathime na mũnuka na ũĩmĩ mwololo. Kwoou kĩu mũikavũthye. Kya kelĩ, ena ĩla twĩta incumbency. Nĩ mũsumbĩ wĩkalĩle kĩvĩla. Kwoou ena kalati mbingĩ sya kũnyaĩĩkya. Nĩkyo ũkwona na inyaĩĩkisye andũ ta Raila ala maũngamaa ũkethĩa nĩmavoova ngoo. Kya katatũ, siasa sitũ nĩ mbesa na resources. Na andũ ala mekũ underestimate kana ala mekũvũthya role ya mbesa siasanĩ sya Kenya, maikũelewa siasa sya Kenya. Na Ruto nũmanthĩte mbesa sya campaign. Nũndũ nĩwĩsĩ ũndũ siasa ikũnawa Kenya. Nĩasya issue ĩno ya SHA, housing levy na SHIF, Kilonzo eka ũkenga andũ. Isu nĩ scam pyũ. Kĩndũ kya mbee, mbesa ila itilĩtwe andũ, yu, ii economy-inĩ syĩ katika fund, vandũ kũngĩ waisiete mbilioni 2, silikalĩ ĩkwete kũkova mbesa ila matilĩte andũ. Kwoou mbesa isu mainatũnga katika circulation. Kĩndũ kya kelĩ, tũyĩsĩ ala makaa nyũmba isu nũũ. Andũ ala meũvaitĩka katika nyũmba ii na andũ ala meosa contract. Na contract, aitwĩsya contract ala nene na andũ ala me silikalĩnĩ. Na no mesĩ. Kwoou eka ũkenga andũ kana ve vaita ũkuma kwa Mboma Yangu. Kya kelĩ, sisyai mathooa ma nyũmba ila syĩ katika Mboma Yangu. Na nĩenda, endai oyu mũsisye. Nyũmba ĩla yĩ nthĩvu nĩ 640,000. Nĩ 640,000. Na nĩ kenda ũkwate nyũmba ĩsu waĩlĩte kũtilwa 3,900 kĩla mwai. Hustlers ala maĩvaa rent ya 4,000 nĩtavw'e nĩ meana Kenya. Nyũmba ũla ũkwenda nyũmba ya three bedroom, syuma milioni kĩvika 26, 25. Kwoou ketha nũenda nyũmba ya room itatũ, ila siũtewa vaa Athi River, oyu vala Kilonzo wĩkalaa, wĩendeka ũĩvae 42,000 kwambata. Na ndĩkũsisya kwa Mboma Yangu. Kĩla mwai. Ndĩsĩ Kenya, andũ ala maĩvaa rent ya 40,000 kĩla mwai. Na kwambata nĩ meana. Na waĩlĩte ũtilwa kĩla mwai vandũ va myaka 11, nĩ kenda ũĩve nyũmba ĩsu. Kwoou thĩna wa affordable housing na kĩndũ kĩĩ kĩtwa SHI na SHA, ene nthĩ nĩmaĩtha maitũtavya ketha syĩndũ isu syĩ na vaita. Nũndũ nĩmaĩtha maisyĩw'a. Okay. Kwoou mbesa isu itilwa andũ, na ala ku twĩna payslip, nĩtwĩsĩ woo wa mbesa isu. Nũndũ syumw'a mokonĩ maku, na ina vaita. Ketha twĩtilwa SHI na SHAF, na ketha ala tũtilawa mbesa isu, ketha nĩtũkwona iitethya andũ. Ketha tũikwĩkĩlĩa harambee sya sivitalĩ, harambee sya andũ ala mawaa. Ketha syĩndũ ii nĩtũũvetangĩwa na tũitilwa mbesa isu ila syĩ vaita, lakini kĩĩ kĩiendee. Okay. Na thĩna ũla mũnene, na eka nĩwete vaa kwa opposition, na manifesto ya opposition. Nĩnaĩtye vaa na nĩnĩwetete. Andũ ala mekwenda kũsinda Mheshimiwa Ruto, oyu nĩ vulnerable, kana nĩ e vandũ ũtonya kumw'a kĩvĩlanĩ mĩtũkĩ. Lakini no nginya tũelewe tũtonya mumya ata. Ketha nĩmũkwenda kumya Mheshimiwa Ruto kĩvĩlanĩ, kĩndũ kya mbee, neenai na andũ ala me wĩanĩ, ala mekũtilwa SHI, housing levy na syĩndũ isu. Na mũima convince kana mwĩna agenda tofauti ũtethany'a na Ruto. Okay. Kya kelĩ, manthai point ilĩ, itatũ, inya ila mũkaneeneaa consistently kĩla vandũ mwathi. Kĩla kĩngĩ, ekai kwĩkala mũiyũmbayũmba. Nũndũ ketha Mheshimiwa Riggy G aketha e kingmaker, aeke ũtũlĩla kuma vaa, akai vaa, akai vaa. Andikile mũsimamo tene. Na iwe ngũmũtũnga vala Mheshimiwa Ruto waumie. Andũ ala mate kũelewa nĩkĩ Ruto walikile kĩvĩlanĩ. Ĩla kweekiwe handshake, Ruto nĩwe watw'ĩkie opposition leader e within government. Na kĩu nĩkyo kyatumie asinda. Na we wookie kwa hustler, ameie, "Freedom is coming." Na message yake yeesĩkĩe ĩkamanyĩka nĩ syana sya ECD. Kwoou tũyĩsĩ message ya opposition oyu nĩ kyaũ. Ya Ruto yeesĩkĩe ũkethĩa na kana kala keũmanya ũi nĩkesĩ. Nĩkesĩ hustler, na ĩkesĩ freedom is coming. Thank you. Kwoou message ya opposition nĩ kyaũ? Twĩmina, Mũsaũ, nĩ saa 6:15. Enda tũmine the next few minutes, eh? Ngwatanĩo isu ũwetwa, alliances. Mheshimiwa Gachagua, ũndũ nĩnaweta, kyumwa kĩĩ wa katatũ, metho onthe, Kenya nzima, Ũkamba w'onthe, ũnamũsyaĩĩsye kwĩsĩla Mũtongoi TV, tũmeme tũngĩ twa radio, nthĩnĩ wa ũneenany'a wa na nyũmba sya maũvoo sya Ũkamba. Ũneethĩwa aneena maũndũ maingĩ ĩũlũ wa, akathĩa Kalonzo mũno, aelesya ũndũ wĩsĩ Ũkamba, aweta ũndũ, ndyĩsĩ aingĩ kana nĩmesĩ kĩlavu kyetawa Ngungani vaa Masakũ. Ũndũ makungaa Ngungani, aisomethya vaa kwa Nthanthe. Kwa Nthanthe. Ĩĩ, maũndũ maingĩ aelesya ũndũ wĩsĩ Ũkamba, ũnyanya wake na Ũkamba. Ĩĩ, na Akamba maasya, ĩĩ, kweli yu mũndũ nĩ wa Mũnyoro, na akwata Kalonzo mbau. No, kĩĩ nĩ kwakya kwakya. Ngwatanĩo ii syũwetwa, alliances. Nũkwona ngwatanĩo ĩno ya Gachagua, Kalonzo na asu angĩ onthe ĩtonya kũmũvetanga President William Ruto kĩvĩlanĩ, na Raila akalika timunĩ ĩyo, mwanya wake nĩ wĩva? Kĩndũ kya mbee nĩwĩsĩ kana Kenya oyu vai mũndũ ũngama weka akasinda. Ve vinya ũngama ũte na ngwatanĩo, ũkasya ũngama wĩ weka, ũte na andũ angĩ maũkwete mbau. So, kya maana nĩ kana, kya mbee nĩ kana w'onthe ũla eenda kwĩsa kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ kya Kenya, akenda e katika ngwatanĩo. Ona Ruto mwenyewe aendee na ũmantha ngwatanĩo, ũndũ ona nĩwe ũmantha Raila na ala angĩ. Kwoou, kya maana nĩ kana Kalonzo na ala angĩ, kĩla mũndũ enthĩe esĩ kana ve maana mũno kwĩthĩa katika ngwatanĩo, nũndũ kũsinda kula sya Kenya ta mũsumbĩ. Nũndũ wĩsĩ twĩtwea ngewa ya 50 plus 1. Vai ũndũ mũndũ ũkwata 50 plus 1 e weka ve vinya mũno, ate na ngwatanĩo na andũ angĩ. Kwoou, ndwava Ũkamba nĩtwĩsĩ kana ithyĩ Akamba yĩ twĩna kĩkavũ kĩini, kĩini kya kula ti mbingĩ mũno, sisindaa ona tũkeka ata. Kwoou lazima ithyĩ ta Akamba tũmanthe mũndũ, andũ ala willing na ala mekwĩtĩkĩlĩka nĩ Akenya ta ala angĩ kana nĩmaĩle kwĩthĩa me andũ ti ati atheu as such, lakini andũ makela, akela angĩ o me afadhali kũngama na mũndũ, also pia ti ũsio kũngama na anybody. Nĩwĩsĩ neew'a Kalonzo aasya kana Ruto kwĩ kũla wĩtĩkĩlĩte, na argument yake nĩ kana kũsinda nĩ kũmaanisha wĩ mũndũ mũseo. Ĩĩ. No ũsinde kula wĩ o mũndũ mũthũku. No ũtũmĩe nzĩa mbingĩ. Kwoou ndimina na ndienda kũya, nũndũ nĩsĩ kwatuka, nĩ kana tũmine. Alliances ila sikaumĩla ikatuma kũmanya ũla ũkasinda nũũ. Na Kalonzo ta nĩwe ũla wa Ũkamba aĩle kũpursue anybody ũla enda kũkwatana nake. Whether nĩ kama nĩ Riggy G, wethĩa nĩ wĩva, wethĩa nĩ Matiang'i, moka monthe mekale ĩmwe. Lakini kĩla ngwenda kũweta nĩ kana wenda Kalonzo nĩwĩthukĩĩsye, kana ala angĩ mamwĩthukĩĩsye, mamũtavya mamwĩthukĩĩsye nĩ kana bottom line, eũngama 2027 ta candidate. Okay. Wethĩa nde na ngwatanĩo, eũngama. Ĩĩ. Akamba tũkekĩa kula syonthe kwake. Ĩĩ. Na ala angĩ makena maimatĩsya tũkekĩa kwake. Rĩu naasya, Akamba tũamũe this time round. Meta ngima twĩte kyaũ? Twĩte mboka. Asante. Mũvea mũno, ndatĩka ilĩ watũmĩa nesa. Kilonzo, ndatĩka ilĩ ĩkũlyonĩ isu. Alliance isu wona ta ve, ta siũmũthingithya. Isi sya opposition. Erastus, Mũinde ona nĩkwatya no minie ĩkũlyo yĩu nesa. No, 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 esũngĩanga. Ĩkũlyo, Mũinde aneena nesa vyũ. In fact, yu for the first time, new'a Mũinde analyze kĩndũ, yaani yu kyaũngama wethĩa kĩna maaũ. Akũtavya points itatũ ila iũtuma Mheshimiwa Ruto 2027 asyoka. Advantages yake over kĩla mũndũ ũngĩ. Lakini yu oka ũmina naĩ. Ĩla yu nake yu asyoka ambĩĩa kwasya ngewa ya SHIF na SHA nĩ ngũkengana. Economist mũima atesĩ stimulus package. Mũndũ mũsomu ta Mũinde ayĩkala TV-nĩ yĩ lũĩ na andũ nginya asomu, na ayosa allegations ta facts. Yaani, ũndũ athi oou aew'a andũ mayasya mbesa sya SHA niũĩwa, nĩkyo kũka kwasya TV-nĩ. Kwĩtha wĩ mũtongoi, nĩwĩsĩ kũtongoesya andũ. Ũsũngĩte ĩkũlyo yĩva? Nambĩte kũmina na Mũinde. Aiye, nĩtwamina. Ĩĩ. Right of reply. Nĩtwamina. Vai thĩna. Right of reply, no, no, no reply. Alliance-inĩ. Kũtongoesya andũ ĩmaanisha wĩthaa we, waĩle ĩtha, nĩ kenda wĩthe wĩ mũtongoi, waĩle ĩtha wene kĩndũ ala ũtongoesye matene. Na ũu ti ũthũku, nĩkyo wonaa ona Mose Mbivilianĩ, Amatwaĩte Kanaani, mamũkimangaa na mavia makamwĩa, "Tũtũnge kwa Valao, kũu nĩtwaĩsaa na tũkanyw'a." Lakini Mose aimea, "Kũi mwathĩnaa, twende nĩmũtwae nthĩ yĩ na ũkĩ wa nzũkĩ na yĩia," lakini maimũkimangaa mavia. Na nyie nĩtawa Mose, coincidentally, nĩtawa Moses. Kwoou no ngũelewa tu, lakini nĩmatwaĩte o Kanaani o. Na Mheshimiwa Kalembe the late, Ngai amwie vandũ vaseo, nĩwe wasasya we atwĩe saa ii nonete. Yu, eka ngũtavye kĩndũ, Erastus, alliances ii syĩvo. Yeah. Ĩla tũkwasya alliances, nĩwĩsĩ twasĩtye o Riggy G na Kalonzo, vai ĩngĩ. Vai kĩndũ kĩngĩ. Maina timu nene. Timu ĩsu ĩyongelwa Martha Karua, ve kula ĩngĩ yooka, wa Munyoro ũte nayo. Matiang'i. Timu, Matiang'i na nani nĩ andũ irrelevant. Okay. Nũndũ ũmwe na 2027, ĩla twasasya kwa NASA nye nĩvo, twasasya twĩna Ruto ũla mũseo, Ruto ũla waĩ wa Rift Valley, tũkasasya twĩna Ruto ũla mũseo, sijui nĩtũtilanilye Rift Valley, twesie ũmandanw'a nthĩ, na vwĩvo navingũkĩie akili, naĩ kamwana kanini. Namanya kweli siasa ti ũndũ twonaa. Ve ngewa ila tũeaa, lakini yu na naamũa kũsyoka sukulu kũi kũsomea siasa myaka ĩna. Kwoou ngwatanĩo ĩsu ya Kalonzo Gachagua? Yu Gachagua ĩ, nĩwĩsĩ ekwetye kĩĩma, na kĩĩma nĩkyambie ũtilanw'a ĩ Ruto West, Middle East, yĩ na Kindiki yũkĩte kũla kwĩ Ruto. Yu ona kĩla kĩĩma tũnatũaa twasasya ĩ kĩĩma kĩ intact, nĩ side ya West, nayo ĩ West pia. Akili na Kimani Ichung'wa nĩ ona tũ followers kadhaa, onetha ti a followers aingĩ. Kwoou kĩ kĩĩma kyo mwene kĩ intact. Kalonzo wa Musyoka nake, no we wĩna kula sikwonekana ta syĩ intact. Yu wavulania syake na sya Wamunyoro, ti mindo kyathĩ kĩyathelela. Okay. Kũla kũngĩ, ko ve kĩndũ kĩngĩ, yu ndweke nginyĩle nthĩ va alliance ĩla ĩkũvĩta. Alliance ĩla ĩkũvĩta. Coast waweta Joho, makĩtaasya nũu nĩwamina. Side ĩno ĩngĩ ya Kilifi waweta Kingi, makĩtaasya nũu wamina. Ngalĩ ĩya ya Western, waweta Raila, nosyoka ĩngĩ ũvawete Wetangula na Mudavadi, makĩtaasya we yu ona ĩno kaĩ wamina. Mindo, Nyanza, ona ndũkawete. Kwoou conclusion, yaani ya conclusion nĩ, Mheshimiwa William Ruto na Raila Odinga, kĩla kyeekĩkie 2007 nĩ kenda Kibaki akaapishwe ũtukũ. Yaani, isu nĩ force yambie kwonany'a no yose kĩvĩla, na yu kwa oyu nĩyo ĩla alliance ĩkwosa kĩvĩla. Kwoou advice yakwa kwa mũndũ nendete pyũ Mũkamba, Kalonzo wa Musyoka, tafadhali, kwatana na Mheshimiwa Ruto nĩ kenda 2032, ona Wamunyoro ũsu ũkona aiũtulĩlya andũ 2032, nũndũ yu 2032 Mheshimiwa Ruto aketha ateĩtye kĩvĩla, na ala maketha maiconsider ũmwe wa ala maĩletye kĩvĩla, akethe Mheshimiwa Kalonzo. Tũketha yu vaa tũineenany'a ta Akamba, kũyasya, yu Kilonzo, we wĩna ngalĩ siana, ngawe, yu kala kasubaru kakwa nooka nako vaa, kena number plate. Nĩ kaketha campaign trailinĩ ũu ya Kalonzo. Asante. No, asante mũno Kilonzo. Kilonzo ethaa masinga maingĩ. Mwinde, nĩ we ũnaweta kĩu nĩ syana ve kĩndũ kya kuongelela? Nĩasya nemba ũmũnenga right of reply. Nĩ na issue, nũndũ nũkũtwasya. Na isi mbesa sya SHA, director wa health nũnatwĩie tũvesa tũla meũtũma. Amoth. Amoth. Tũitonya. Na nĩ andũ maimeke means test. Nĩwaisye ndinesa kũ explain. Kĩla kĩtumi enda explain, nũndũ kĩla ũnatũtavisye, vai mũndũ wĩsĩ kyaũ. Kwoou ĩĩ nĩ kĩthyomo kĩkeũtũmwa. Na ũkyo kyatũmĩthiwe kwa funding model ya university. Ambĩsye wa mai ma subjectiwe to means testing. Mpaka koti yesa kwasya kĩndũ kĩĩ nĩ scam. Kĩla kĩngĩ syĩndũ sya, ĩno twĩta economic stimulus package. Ndĩkawa ũndũ mekwĩka. Isu ti economic stimulus package. Ĩla Kibaki wekie economic stimulus package, malelũ menziwe kũu kw'onthe pyũ, imwana syosawa kwakya ikaĩvwa na iĩmwa mbesa syoo wĩoo. Ĩvinda ya COVID, economic stimulus package, andũ matũmĩawa mbesa makewa mai maamũke makakũne wĩa. Isu olikasya mbesa economy-inĩ. Mbesa ii ikwete kũu iũlikwe economy-inĩ nĩ ma contractor, na isi contractor nĩtũmese nao. Mbesa isu mũkue mũkatwaa makanisanĩ, no mbesa ila tũũtilwa. Kũu ĩnamina. Ngewa ya coalition. Na vau wĩmina, Ben Kiilu atũma ũtũmani ũyambĩa Erastus, yo nĩũkũlya ĩ, kwani minister wa health asya SHA ndĩũthũkũma, Minista wa nyũmba asya nyũmba ikeeka kũũa, kwani we Kilonzo ekengana nĩkĩ kana no ũla ũvũngũ wa? Kweli andũ onthe ma Ruto nĩwamavundĩisye ũvũngũ? Gachagua nũnatũtavisye ũkweli vyũ. Kwoou ngewa sya SHA na housing levy isu nĩ sound. Isu twamina isu. Katika coalition, kwa ndatĩka ĩmwe. Nĩasya tusisye coalition ii nĩisisya katika numbers. Yes. Ii numbers ili ata? Oyu coalition ya opposition nĩ disadvantaged in numbers. Nũndũ naisye wasisya kula sya Ũkamba, twaenda mũno nĩ, ona wasya ala me Mombasa, ala me kũya Garissa, whatever, syaenda mũno nĩ milioni 4. Kĩĩmanĩ, Si mbaandĩkĩthye. Ila mbaandĩkĩthye. Ila andũ ala atale me onthe Akamba ikũla kũndũ kw'onthe. Ĩ, Akamba methaa me 4.6 million. Lakini watala kula situ, ila tũtala ila sio katika akaunti itatũ. Lakini twĩ Akamba ingĩ me Mombasa, twĩ Akamba ingĩ me Garissa. Nũndũ na Garissa methaa kalivu masakũe Mũkamba. Na kũya Wajir, kũu kwĩ Akamba ingĩ me nza, ila twĩtaa diaspora. Na wasya Embakasi ta yu ĩno ya pipeline yonthe. Yĩ ngalĩko sya Ilovi, lakini nĩ Ũkamba. Kũu twĩ kula o kauta. Okay. Twatala kũla maĩ. Na twĩ kũya Murang'a ve vandũ twosaa ward nima. Kamũthanga. Ve ward ilĩ kwanza. Kamũthanga, ingĩ nĩ ilĩ. Ward ilĩ, ilĩ. Kũu Akamba me kũndũ maĩ makwete na Embu. Kwĩ area Akamba makwete mũno. Na sisya katika coalition ila syĩvo oyu sya opposition nĩ weak katika numbers. Nĩw'o naisye Kĩĩmanĩ kĩkaanĩka. Na ila ingĩ naĩ vaĩ nawetie, tũsisye kĩndũ kĩla Kithure Kindiki ũendeesye. Kindiki kĩla kyumwa akeũkua delegations sya county na sub county, akamatwaa na makaneena. Na itwĩsĩ makomanĩa vu kĩla kĩendeeaa. Na naisye mũikese kũvũthya mbesa. Vinya wa mbesa katika siasa sya Kenya. Kyumwanĩ kĩĩ nĩnonie andũ maenda maneena Kĩambu. Kaongo ndanaĩ, Kasongo ndanaĩ alika Kĩambu na ĩsyĩtwa yake nĩwetwa Kĩambu. Lakini nĩnonie rallyni kyumwa kĩĩ, vandũ ona metĩkĩlile Kindiki akũna simũ anengane message. Kĩĩmanĩ kĩkaanĩka. Kwoou tũmanthe ũndũ, na nĩasya kula sya Kĩĩmanĩ na sya Ũkamba syakwatĩkana na syasyokeanĩa vamwe. Kĩĩmanĩ West, ti Kĩĩmanĩ East. Nũndũ East yatũtiie. Akamba nĩmaendie delegation Meru. Meru delegation ĩsu yathelile na story isu syathelile. Okay. Kwoou tũsisye Kĩĩmanĩ West. Kĩĩmanĩ West, ĩkũlyo ĩla twaĩle kwĩkũlya ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba. Strategy yoo nĩ ithyĩ tũmasapoti kana nĩmo matasapoti. Oyu weeksya masavu ala mekĩtwe, Kĩĩmanĩ West meenda Akamba mamasapoti. Ti mo masapoti Ũkambanĩ. Twathea Coast, Coast twĩatile vyũ. Na ve kula naisye, kĩla mũndũ ũvũthĩtye na Ruto nĩwĩkĩie ngusunĩ syonthe. Northern Kenya. Northern Kenya. Yo yĩ Garissa, Wajir. Wajir, Marsabit. Mandera na Marsabit. Na Isiolo. Isiolo. Isu nĩ kaunti itano. Oyu katika opposition vai mũndũ wĩna inoni na wĩna mũndũ vu ona ũmwe. Vai point man wĩ katika coalition ya opposition. Okay. Wĩ umĩte ngalĩko isu. Ĩĩ. Kũu tũkula tũũ tũnini, tũũ tũnini tũkwoneka kũu, na no tw'o Ruto watũmĩie. Atũmĩie tũkula tũnini, tũnini, tũnini kĩla vandũ. Kyonthe kĩsa kwĩana. Ĩĩ. Kwoou coalition yĩ na matambya maasanga kũte incumbent, kana mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ. Kwoou ndikwasya maisinda. Ĩĩ. Ruto no kwĩnũkw'a saa 4. Ĩĩ. Lakini ndĩtha yĩ laisi ũndũ tũkwosa. Ĩĩ. Lakini no enũkw'e. Yes. Nake enũkw'a. Nũndũ ground oyu vala ĩĩ, ndĩ nake. Yes. Ground ndĩ nake. Ona kwake, ala tũtembea, kwake wesa kuma, eka kũneena kĩtaanĩ. Wesa kũsyoka nthĩ wekala vaa na mũũme kyei na andũ ũla Kilonzo kũweta. Wesa ĩkala na makai, mũnywe kyei. Nĩw'a maikwĩa mũndũ ũũ nĩ witũ lakini. Mũndũ ũũ nĩ witũ lakini. Nũndũ mainesa kwona mũndũ kũi kũmevaasya. Na akamevaasya na imanenga wĩvaasyo wĩ kĩtumi. Kyo tũminie vu. Ĩĩ, ũũ nĩ asante. So, ti mũvea nĩkwatya ndeto sya mũthya maybe seconds Mũsaũ. Asante sana kwa ethukĩĩsya ma Mũtongoi FM na sisi Mũtongoi TV, kwa Tongoi Kilonzo na kwa Daktari Mumo wa Erastus, thank you so much. Karibu sana. Na andũ makwa ma Makueni, thank you so much. Nonũkĩte. Na ĩndĩ kya mwiso nĩ kana ala monaa Al Jazeera nĩmanonie ũndũ Kimani Ichung'wah ũnasindiwe nĩ ũtetea serikali wa Kenya, e katĩ, e number one fighter wa Ruto. Makũlyo akũlw'a maema nĩ kwĩthĩa Na wasya kana katika comments sya vu nthĩ nũnĩ ũndũ Akenya mena woo mũno. Kwoou, kĩla kĩko vaa ti kyoka, mba kĩ kyoka. Kenya nzima nĩyemiwe nĩ serikali ya Ruto, na mpaka Al Jazeera mena woo. Mpaka king wa nini ũkĩte? King wa Denmark. Denmark nũkĩte. Na akĩsya ũkĩte kwa yango ya abductions. Mũndũ anatũmwa 22,000 petitions, ewenda koka Kenya, kwĩnda Kenya ti nthĩ ya kũka, ti nthĩ ve oil ya kũka. So, point is, nĩ kana Akamba na Akenya onthe, ndeto sikana yu, twĩkwate, twose kula na kĩvandĩ kitũ, nĩ kana twavika 2027, twĩ Ruto enũke, twĩkĩe mũsumbĩ ũngĩ. Okay. Na ĩndĩ ndasya, komai nesa, nosa mũsakwa na ĩa mũtethya. Nthi ũthũne mũsakwa ũsu, mũndũ wĩ Fred Mũsaũ, nĩ mũteti ũsu kuma kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, kauntinĩ ya Makueni. Ũthũna mĩsakwa ĩsu wakua, mwanya ũngĩ wavingũka, twĩkoka twendee. Asante. Kalonzo, nateke mwe ndeto sya mũthya. Keka wambĩa mwinde kenda nyie nĩmine. Lakini nĩ sawa. Nĩw'o ndũlete ndakũna ndeto sya Ninye, nengĩtĩtye nĩ thaa nĩvangĩthĩtye. Ũndũ tũmina. Oh, sawa. Ndatĩka ĩmwe yangĩ wathela, imagine. Yu, kĩndũ kya mbee nĩ asanti vyũ kwa Akamba kwa kwĩthwa ĩmwe ĩkũmbĩnĩ. Nĩneew'a ve Akamba metĩkĩlana na mawoni makwa, ve angĩ maleana na mawoni makwa. Nũseo tũkethaa na divergent opinions kana mawoni me kĩvathũkany'o. Nũyĩthĩa na open mind, tondũ nyie ngwĩthukĩĩsya o Mũinde na Fred, o mawoni moo na nyie ndiumya makwa. Yu kĩndũ kĩla ngwenda ũtavya Akamba nĩ kĩĩ, Bwana Erastus, going forward. Doctor Amoth na CS, kana o mũndũ yoyote, kana onetha no Mũinde, asya mbesa ila andũ mekũtilwa oyu nũndũ na ala me mĩsyalanĩ kwa oyu ii sustain SHIF na SHA. Kĩla ũkũmaanisha nĩ kĩndũ simple. Wathi nthĩnĩ wa database, andũ ala meyandĩkĩthĩtye na ingĩ, lakini ala meũtilwa na nini. Model ĩno, kĩla ĩna envision yani, andũ ala me mũsalanĩ matilwe, na ala mate na mũsala meyĩvĩe mbesa nini. Okay. Nũndũ nĩ SHIF nĩ mindo, nĩ insurance. O ta any other insurance, lakini nĩ cheap. But ketha nĩwethukĩĩsye Mheshimiwa Ruto ũmũnthĩ ĩla twĩ nake side ya Roysambu, nĩwaneena categorically asya kĩndũ kya mbee. SHA. Tũneene ndeto sya mũthya, Kalonzo. Ĩĩ, ndĩle ũthũkũma. Na kĩndũ kya kelĩ asya, nĩwaĩkĩĩle. Nĩtwatanĩ nthĩnĩ wa maũvoo nĩmoona. Yes, andũ ala matetonya, silikalĩ nĩkũmaĩvĩa. Nĩwaweta kĩu na mũnuka wake. Kwoou, eteelai ve mbesa sikwĩtha siyuma silikalĩnĩ, siendee kũtetheesya. Na ndiye Akamba onthe makome nesa, na nyie Kilonzo, nĩnĩmendete vyũ na ngoo yakwa kuma nthĩnĩ. Na nĩkyo kĩtumi nĩneeneaa Mũkamba na kĩthito ũu, ũkethĩa vala ve makosa, ndilea kwoloota, nũndũ mũndũ wendete ũngĩ ti ũla ũmũkathĩĩaa o na saa ila ve makosa, nĩ ũla ũmwĩaa Erastus, vaa ve makosa. Likĩla vaa nĩ kenda tũthi nesa. Asante mũno. Komai nesa. Ĩĩ, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Kilonzo Mwinde kwa mĩtũkĩ tũmina. Ĩĩ, nĩasya kwa mwĩthukĩĩsya na kwa mbaĩ ya Mũkamba, eka nasyo. Ethĩwa nĩtũkwenda nthĩ yitũ ĩvĩndũke, na ethĩwa nĩtũkwenda tũkwate atongoi ala aseo, no nginya ithyĩ ta akũni ma kula twambe kũvĩndũka. Tũtiane na kĩtothya, na tũtiane na kũsembany'a na mbesa sya andũ ma siasa, ũitũmĩa ta syo sya kũsakũa atongoi. Nĩasya ĩla twakũnie syĩndũ nesa mwaka wa 2002, twalea mbesa sya KANU. Na ala maĩe mbesa sya KANU meawa, ya sya KANU mbũni nĩ kwa KANU na kula nĩ kwa Kibaki. Kibaki. Ĩla twakũnie kula isu nesa, ũmũnthĩ tũnenganae history ya era ya Kibaki, nũndũ Kibaki nĩwatiie mĩvuko ya andũ onthe yusie. Na silikalĩ ila syũkĩte kuma ĩvinda yake nĩivetangĩte nduka ĩsu ĩkatiwa yĩ nthei. Okay. Nũndũ tũkũnaa kula naĩ. Kwoou ketha ĩtwenda tũkwate atongoi aĩlu, Ithyĩ ta akũni ma kula tũvĩndũke. Na tũtiane na mbesa sya kĩtothya. Ĩĩ. Tũtiane na kĩtothya. Kabisa. Nĩkenda tũvĩndũe silikalĩ. Thank you. Asante. Ti mũvea mũno Mũinde, mwanya ũngĩ wavingũka tũkaendeea. Na yu ũmũnthĩ twatũmĩa masaa 2 na ndatĩka 50. We. Almost 3 hours. Aũme anyu. Anyway, nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ ũtambĩa nĩtũ kwa masaa asu 2 na ndatĩka 50. Hey! Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo na mũvea wĩ mwanya kwa ala angĩ onthe maĩle ĩkũmbĩ ya siasa. Ben Mwaka, mwandĩki na livota witũ wa kaunti ya Ilovi, atũandĩkĩa livoti nzeo ya ĩkũmbĩ ya siasa. Joseph Kawinzi nĩ mũkũni witũ wa visa, kamera syonthe, aĩkĩĩthya maũndũ me sawasawa, nĩwanengane mavisa maseo. Nĩkwatĩ nĩmwona ũndũ mavisa meseũvĩte. Na ĩndĩ director ũla waĩkĩĩthya kana nĩtwathi kĩsevenĩ rediũnĩ nĩ Sam Maunda, na ĩndĩ TV-nĩ nake Lois Mũthama aĩkĩĩthya maũndũ me sawasawa. Joseph Kĩtheka, ndongoi mĩtandaonĩ, TikTok, YouTube, Facebook, aĩkĩĩthya nĩwa stream ĩmwe kwa ĩmwe, ala me nthĩ sya nza na kũla kũngĩ kũvate vakuvĩ na TV kana radio, moona ĩkũmbĩ nesa. Na ĩndĩ Joshua Kĩtwa nake aĩkĩĩthya graphics, maũndũ me sawasawa. Timu ĩsu yonthe yĩmwendea kĩwĩoo kya kwaĩla kwa oyu, tiwa nesa.